вац, аса гӀаш санна волуш вара иза. Юхкано. Шестой раз тӀевеанчу хенахь вукхугара дам ду, ну, ахча ду аьлла, цхьа туьма ду аьлла, дам ду, ну, дам дац аьлла, дӀа ма гӀойтура. Масала, цхьа барам хӀума иза. Ясненько, ясненько. Всё равно нохчий цӀийно растворить йийр ю мелла, короче, поэтому я насчёт этого не, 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 я уже после этого видел и вот цун Хаджиевер, цун накъостий дагийна сон. Неисправимый. Маршалла ду массаьрга а ларамца. Дала хьакъ долчуьнга, ша ма-аллара. Вукхаьрга: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу». Ассаламу ва баракатухӀу. Бухча нохча маршалла. Ле маршалла хуьлда массарна. Маршалла. Сер Делера маршалла хуьлда. Делла, что иногда я так мула душу, я больше подшучиваю, всё, обошлось. Ну и проблема, и нохчи, не нохчи, это вообще-то большая проблема. Это там Россия, Украина, я украинец, я русский бу. Жуьгтий санна, вайн юкъа цхьа нах болчух тера ду, которые нашу идеологию толкают. Кхана вай, да, телевыбораш хилла. Зеленский санна вай, цхьа жуьгти хаьржи вай, цецдолу хӀума доцуш хӀума ду вайн юкъа дерг. Эла, цхьа жуьгти веана, хаза медицина на международный уровень поднять йина, хаза экономика на международный уровень поднять йина, гӀарчӀ цхьа пачхьалкхе дӀахӀоттийча хала-м хетар дацара суна лично. Цхьа нормальниг веача вай ловр дара, Freedom. Я бы это перенёс бы. Ну, когда вот эти проходимцы приходят, ша нохчи ву боху, ша жуьгти ву боху, ша жуьгти ву, шуна сайга Дала гӀо дийр ду, а иштта хилча, атта дара иза. Ну, когда президент Украины становится евреем, он за всех украинцев говорит, это очень тяжёлое, тяжёлый случай. А президентом России становится тоже там непонятно кто, с русской фамилией, и делает, что хочет, почему-то никого не волнует. Путин под вопросом, Медведев жуьгти вуй хууш дара вайна. Путине на мелю. Да, да, всё, на этом заканчивается, да. Если так с украинской стороны и с российской стороны, и проповедники войны меньше вообще, там становится понятно. Там Киселёв, Дешанна буйкъуй чохь. Портников, Камилу Сигала, Соловьёв. Ша беш уьш бу-кх уьш. Щас об этом нельзя говорить. С той стороны, с этой стороны жуьгти бу-кх и тӀом кхайкхош беш. Убивайте друг друга бохуш. Ну, мила, и убивайте, с России чу баьхкина, убивать деш ма буй уьш дерг. Украина тӀе ма ца хетти Россия. Ца кхетта, Лёха, очень мирная Украина. Украина, это юкъ пачхьалкх иза, очень большое государство, Лёха. Есть, когда Вторая мировая или Великая Отечественная, как там по-разному люди. Польшегара хьаяьккхина кусок ю, Венгригари, Румынигари хьаяьккхина кусок ю. И Польшегара хьаяьккхина кусок яц, вот, Галичина. Цига Ӏаш берш муьлш бара? Они насадили это на всю Украину. Не, не, не надо рассказывать. Этот насадил, Москва Ӏаш вац, он насадил на всю Россию, начиная от Дальнего Востока и так до Калининграда. А чё насадил, юкъадийцал? Лёха, сами американцы признают, мы ошиблись, что на Галичину мы поставили ставку. И Львовский и область, цунна тӀе йина цара ставка. И что там, львовскийнаш больше, на львовскийнаш, да, и там, где там что-то были проблемы какие-то, не были. Проблемы появились, как Россия напала. Зеленским дӀаловр вара цара диъ шарахь, там, ларале, дӀаваьлла вара, там, снесли бы его, там, дӀаваьлла вара. ДӀатайна. Зеленский новкъарлуш положение ма яцара, Зеленский Россиян везаш волу саг вара. Он эти, пока Порошенко был, 4 года там околачивался в России. На российский бюджет снимал фильмы там, кинофильмы там делал. На российский бюджет. А жил цига. Цо хьайиллина фильм, что он цига. В Москве он занимался этим. Снимал в Украине, как бы приезжать лишь. Меньше нужно было, да, не нужно было там и цунах строить там, и цига йолуш санна жизнь, здесь готово всё было. Приезжал, снимал, а в Москве с бюджета получал деньги. Не, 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 ну хуй, ешал до, ца гӀур сан, дома строить, еш, кхидерг деш, там не нужно ничего делать. В Украине снимал, а эти фильмы были заказаны на российские деньги, на российские, с бюджета деньги. Кто не скачет, тот москаль бохуш иштта. Хеслуш дерг ду иштта. А гӀазкхичара деш дерг ца гира? ХӀорш Слава России боху, цхьа куьг выкидывать еш там. Космонавт вац те? Лёха, Рогозин бохуш. Рогозин бохуш вац цхьа. Эцун чу хьажа, в интернете йо. Слава России бохуш. Гитлер сан куьг ара кхуьйсуш. Кем конца уже? Смотри на это. Москва кхоьссина куьг хьалам, это ничего страшного. Аса-м хӀора гӀазкхи, российское руководство заведомо буьйху хӀума шуьга хаьа вайна. Ну, вот те-то ассоциируют себя с такими правильными. ХӀорш буьйху хӀума шуьга вайна хууш ду, тут даже спорить не надо, хӀорш буьйху хӀума шу. Ну, вуьш шаьш диканаш бу бохуш ма бу. К этим проституткам претензий у нас быть не должно, постольку, поскольку мы знаем, что это проститутки. Ну, хӀуллехь дехьа беш шаьш дика нах бу бохуш бу. Хьажа, хьажа, Берсер. Янукович волу хан яц. Был Янукович, шаьш тӀо и тӀом ца беш, шаьш цхьа хӀума дан гӀерташ хиллехьа, да, сам продавали эту газовую трубу, две трубы, что идут в Европу, они продавались за 33 миллиарда. Юхкуш яра цара. 50% продавали. Можно было купить, и основной руководитель всегда, те больше, и 52% доплатить, там 3 миллиарда доплатить, и можно было купить, и право решения принимать чаще. За 33 миллиарда можно было купить эту трубу, раз. Второе, там продавался Укржелезная дорога, юьйс а хуьйс. Вместе с прилегающими, ега, вокзалы, не вокзалы, уьш юхкуш яра там, стоили копейки тогда. По тем деньгам, что у них там, они на войну потратили, уже злочинаш бийца дуьйцар. Они могли купить железную дорогу, Укртелеком продавался, тоже и кабеля, сейчас а их канал. проложены кабеля, влево, вправо, там сколько-то метров, там ничего строить нельзя там. И ещё можно было выкупить. Денег там было навалом. А если ты вот даже вот взял железную трубу, выкупил, и раз пенсионерам раздать, поставил своего человека, Медведчук, волуш ма вара цигахь. Медведчуку там задание дали, там ещё 3 миллиарда раздать пенсионерам надо. Они могли приволочь лошадь, и бабушки вышли бы, проголосовали бы за эту лошадь. Цхьа тӀом ца беш, хӀума дан гӀерташ хиллехьара дац? Делла, на мой взгляд, Швейцария, Байден и Путин встретились, и меттахь болбелла бу аьлла хета суна и тӀом. Там сценарий разыграли, вот такой должен быть сценарий. ХӀинца Трамп веана, хӀинца и дӀаберзо беза. Америка начала, Америка и заканчивает. А так, если судить, и картина долуш муха дара, хӀинца Майдан яцара Янукович водоводчу. Там надо было убить там 100, 200, 300, 500, 1000, 2000 человек, и дӀадоьрзуш дара эццигахь. Да, я считаю, что они договорились, и хӀокху тӀе даккха деза нохчий, гӀазкхий, калмыки, тувинцы, якуты, шабиш, и ша долу къам цигахь дийр дезаш хилла, вот так они договорились, видимо. Эпсар ма дийцахьа, там, хьан чу бохуш, они думали, за 3 дня сейчас меньшими деньгами 5 миллиардов дали этому Медведчуку, он их прокидал вместе с ФСБшниками, которые контролировали это дело. Я раздербанить, я с ним шайн хӀунца Ӏа цунна шен цунна шен нах готовы бу аьлла. Будут Лёха, это твоё цветами встречать. Это не моё мнение. 30, 35-гӀа, 35-гӀа дакъа дац эцу Украине, церан Нохчийчохь хиларг ца хууш ма бацара уьш ма. Вай долчул де долуш нах бац и украинцаш ма. Ну, пачхьалкх йоккха цигахь, там большая территория, чего там вообще какие-то Мерсе, ты просто не понимаешь, а в советские времена промышленные институты, разработки, всё делалось здесь, и, да, инженеры, вот это всё делалось здесь, в Украине делалось. Это. А ракеташ ю догӀа, йина йолу ракеташ яц, хӀинца догӀа лаьтташ йолу ракеташ яц, то на ядерный ракеташ ю лаьтташ йолу России. Уьш оцу украинский разработкаш ю. Егга церга, техника, ца техника, здесь оно делалось, в Украине делалось, я шериш. Лёха, были советские разработки, украинские, ни хрена. А советский бог, я тебе объясняю, советские времена, кхузахь еш яра, вся инженерия здесь была, здесь конструкторские бюро стояли. Уьш дӀаяханчул тӀаьхьа начали одумываться, да, шай дербануть Россию, ни с кем не делиться, я месторождение шайнити, яридити, аляян развалили Советский Союз. Развалить йина, это кто сделал? Не инопланетяне, не американцы. Этот пьяница встретился в Беловежской пуще, Шушкевичи, Ельцины и Кравчуки. И развалили его. Потом же они думали быстренько собрать и россияне, вместе юкъа ца бохкуш, шай дербануть йина, месторождение общий, йина, умят стройки, ца стройки, да, не бам-бам, да, электростанции, алюминиевые, да, никелевые там заводы, Норникель там. Егга и завод шай дербануть, никого туда не впускать. И дега золотовалютный запас шайна царю аьлла. Кинуть бира массо, кинуть бина, потом дӀасахецна яьлчул тӀаьхьа, они не ожидали, что нохчий сопротивление, или выйдут, и решили вместе там быстренько, за неделю, там быстренько, одним полком за 2 часа там порядок наведём. Цигахь задержались на 20 лет. Это было время для этих республик одуматься. И шайн юкъерча дацахь, шайн цхьа политик проводить йинера цара политически, но в военном отношении хӀумма деш бацара. А потом это очухаться динчу хенахь Россия решила собрать всех обратно в Советский Союз. Путин схьабохуш ма ду иза. Восстановить это большое, это мировое, там, короче говоря, йоккха бала хилла и Советский Союз юхар хӀинца ховш еза бохуш. И ду цигахь дерг, и хӀумма дац. Дерг шайн кара а ерзийна, мы здесь короли, аьлла, решили чу лелха, чу лелха, на меттехь быстренько. Ему сказали, там, с цветами будут встречать, аьлла. Вместо цветов оказались жавелины. И, Леха, ладно, забудем. Пресс-конференция луш волуш Зеленский. Макрон с телефон тӀехь дагадогӀу. Эммануэль, Эммануэль кино дагадогӀу. Эротический фильм был тогда, в 90-х годах. Эммануэль боху цо. О, дагадогӀу чӀогӀа. 15, эшар дагадогӀу чӀогӀа. Я не знаю, был ли это Эннио Морриконе или нет, но это такая песня была там. ЧӀогӀа ваьшта эшар яра боху. Это как раз, кстати, 90-е годы, когда только начали заходить эти голливудские фильмы, цу хенахь чӀогӀа впечатление яра оцу кинош, боху. Я помню эти моменты. ХӀинца санна дац цу хенахь. Каждое кино для тебя было как бы как сказка, короче, да? Как открытие. Как открытие в те времена. Самые первые времена Брюс Ли чӀогӀа кино, и всё ломали. Потом спишь, и вот эти звуки у тебя в голове звучат. Да, Брюс Ли, помню, смотрели в чёрно-белый. Хьалха, да, это уже первые были вообще. Потом после этого пошло. Фатулла, Тханула, этих, продавец. Как его? Видеомагнитофон луш вац. Прокат луш. Он был наш сосед, и, ну, вон знакомый, это, короче, у нас, по-моему, 20 копеек не хватило. Там рублей 30 нормальных рублей, а всё остальное мелочь. Да? И мы говорим: «Мохаммед, он наглый, я научу». Я думаю, что, то есть не я думаю, мы думаем, что это всю мелочь он считать не будет. А вот не 31, 20 копеек, ну, сейчас магнитофон целый, кто твой был? Тхан лулахо, тхуна вевзаш ву, из-за 20 копеек он не дал нам в ту ночь магнитофон. ТӀаккха хӀун дира аша, Бесик? Ну, хӀун дира, думаю, 20 копеек так и не нашли в ту ночь. Иза ца хилча, цхьа джип повесился бохуш, да, цхьа мода, цхьа, за что или? За Макинтош или? Да, он такой чувак был, такси хохкуш, палто севу дара иза, севу дара заработает. Муха яра, цхьа поговорка ма яра, цхьа жид повесился бохуш яцара. Татарин родился, жид повесился, может, так? Я лулахо жуьгтийн ца хилла те, Бесар? Жуьгтийн ца хилла те, хьуна лулахо вац. Сам проверить, да. Парень жид повесился. За что? Муха дара? За компанию. 15. За компанию жид повесился. Да, да, за компанию бохуш. ХӀун ца хеташ, ма тӀе хилла, компания, цунна тӀехула повеситься дина те бохуш. Ма компания бохуш, цхьа костюм хилла шуна, тера ду-кх цхьа двухбоссный какой-то там. Название было за компания бохуш. Компания. Прогорев дина боху цунна. Маршал ду шен массаьрга. Из-за компании пиджак лабосингар хьаяьккхина, удавился, маршал сан. Делахь цхьа вукху кхаъ бу вайн, да? Цаьрга ца волу со. Хаьий шуна ма? Ца хаьа, СМ хьал. И Филиппи, да, дӀаваьлла, Педросович. Кадам диз, гулдел, да, да, диз. И кезе ца йитта, цӀа а воцучу кезе кхоччалла веза. ХӀаъ, ара хьо. Педросович дӀаваьлла бу, а? Педросович дӀаваьлла. А, велай, дӀаваьлла хӀинца. Вукху а бен тахана уьллина. Мила дӀаваьлла, СМ, я так и не понял. Филипп Киркорович, да, вац, и дӀаваьлла. Да, бен вац, вац его. Шеган, шеган, да, яц. А цо мила ву? Искос, Искос, ай! Стал объявил, говорит, ветеран войны, говорит, был, говорит. Да, конечно, он родился в 41-м году. Ух ты, я тубас, я. Да, хӀун дийр ду вай, СМ? Вай кхочуш хӀумаш дац, кхочуш дац. А, вай, да, человек, вай. Хан тӀекхаьчча. Медведь вирусу с утра там, бедро. Беркат, хьо хууш дац? Да, да, ветеран, говорят. Не следит ни за чем. Беркат, хьо хууш дац или воккха? Срочно, срочно связь. Кадам богӀам ацу. Кадам богӀам ацу. Педрос, серьёзно, Педросович. Педрос, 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 дӀаваьлла бах. ХӀинца дийна вара. Аллах, цхьа къеле та 150. Без денош тӀедахкина дӀавелла. Прощённый воскресенье. Прощённый воскресенье ма дара тахана. Декъал хилар билгало ю. Декъал хилар ю. Любой ялсамане дӀавахана. Дика стаг вара. Дика стаг вара, дика стаг вара, бахьана ду-кх, явно. Деза дийнахь дӀавахана. ХӀун дийр ду вай? Берсе сразу связь, да? Воккха кӀант кхиъ вийна волу дика стаг вара дера. Оццул къуьйла кӀант. Эрер, эрер, дехкера ага дацара иза бу. КӀант, кӀант вари, со вари. КӀант вари, я Филипп шен хӀуманна да ма вац бакъдерг аьлча. Дера вац. ХӀума кхоор йолуш вац, коммершал сов ял дац. Ой, вац, ой. И маша Аллах дӀаэли цо. Ша передовой колготкаш йоху ву боху цо эша, да? И пожалею, бац. Да, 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 да. Не пожалею. Да, да, отца, уруша, бахи, вон, тӀом сацаба. Тесла Машоль. Плохую новость СМ принёс нам. Тесла, хӀун хаьий, Тесла, хӀун хаьий, он цхьа вон кхаъ бу вайн. И Филипп Киркоровн да дӀаваьлла хьуна, цхьа. Кадам бийр хир бу-кх, Тесла. Я ушёл в запой. ДӀаваха, Тесла дӀаваха, сразу кадам дӀаваха. Земля ему пухом. Дика стаг вара-кх. Тоьшалла доккха до иза? Дауда, цхьа шеко йоцуш, цхьа шеко йоцуш, цхьа дика стаг вара, да, цхьа джихад я вара. Шахид ду. Шахид я ву. Шахид ду. Цхьа шеко йоцуш, шахид бу. Дела, Педрос дӀа ма вогӀу. ЦӀе хьажа, Дела да. Ой, я. А 150 лет там хилар ду цунна аса. И вообще воккха ма ву, 4-15, вообще къена стаг ма ву. 74 года. 41-го года он был. Да, он с места чукхоьссинера. 74 хилла. Писковский. Да, да, да. Нет, это Писков. Может. Да, он заявил, говорит, он, говорит, ветеран войны, вари, говорит, он всю войну прошёл, был, да, ца. А потом бы, говорит, чукхоьссина журналист украинский чар. Говорит, в 41-м году родиться дина хилла, говорит. Всю войну пройти модница больше. Вай академик санна хилар ву хӀара, да. Ненан кийрахь хилла кхин, тӀом чекхбаллалц. ТӀем ву, тӀом беш, 1500, даже, да, немцо ара. Киркоров шен дац 60. Под 60 вац, на, вас цун де 70 муха. Тесла. Хезарий? Вуши делти бахш жима вац. Не, цун 57 ду Киркоров, сайца хьаьжча. Цун отец 70 хуьлий дуй? Киркоров. 74 года ему. 41-го года хилча муха хуьлу иза? 84 даже. Хурцам, подожди, 44 даже. 60, 41-го, 60, да, 84 года. 67-й год яр вац Киркоров? Киркоров ца вуьйцу вайга, цунна да вуьйцу вайга. Филиппом шен дехтар вацар дац, шен шо яьлла шен нана яр Филипп дац, дама къонах стаг вара цуьнан. Шен дегӀ кхо ца деш. 92 ду бах цуьнан отец. Им дика ваьхна. Вот. Дера ду, со вехар вац. ТӀом бина хила веш вуй. 92 лет. Массо а гӀуллакх цуьнан тӀом бо, 12 шо хуьлу цуьнан. Масала год ду. Из армянский семья ему бахеш. Болгария бу, ну. Цыгане, керишан. Вы армяне, падре, цыгане, хук. Болгарцы. Молдаване, болгарцы, да. Йо, йо. 32-й год яр ву бах цуьнан отец. 32-й, вот. 92 да, 32-й год, да, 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 мел дукха ваьхна, да, хилла. А, иштта дика хьега, хьо вехар ву оццул. Къонах стаг вара Педрос. Берсер да ма ву. Мюнхгаузен яцара ши, хьалалатийна Расла кадам бала, Ӏо, Расла, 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 новкъа чӀогӀа деанаш дерг ду Берсер. Ладно. Ца лайна, хьажа. Ца лайна. Я, тӀеллаг дац, Закаевич дуьйцур ду, хӀинца меттехь чӀогӀа халахетара сан бохуш. А, ну. Бакъ дац. Закаев Вова Карпенко интервью луш, и хӀун дуьйцу? И полный демократ вара. Муфтият, Москван дӀа а йолуш, бусулба дин дӀадоккхуш ма вара и полностью. Цунна хьалха вахийна дац. Байдене, да, Трампе администраци сотрудничать деш против терроризма, хӀун а дина, мин а дина, инда. И вообще демократ. Кто хочет, верит, кто не хочет, не верит. Царна хьалха вахуш, чу вахуш. Шена бале далийта моьццаде хӀума, цунна ответ. Магометяне бохуш къамел деш бу, варе бусулба. А, магометяне бохуш къамел деш бу. Муфти упразднить йира, полный муфти дӀаваьккхира. Кефир, варе кефир. Эсам, оскорбительный хӀума дац магометяне. Это обычно другие говорят, которые не имеют отношения как бы к этой религии. Цер олуш выражение юкъ из как бы, по идее. Ну, цу юкъе со чӀогӀа глубоко верующий ву бохуш хабарш дийцара цара, ма дарра ца дуьйцу, массо а хьийза цара. Где-то Лев Толстой, ва? Лев Толстой, связи. Магометянский олуш цара. Ша ваьлла со магометянин. Оцу Карпенко. Ваьлла кхе. Со ца боху цунна хьалха, у меня нет, вообще нет сомнений, Тумсо агент ФСБ бохуш къамел деш. Ба, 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 ба. Ша берш ма бу. Ша берш ма бу. Карпенко, ара, вая, да, со ша берш. Фильм цхьа Джейсон Борн ма вуй, тузиккам. Со просто и делла долу, и нохчийн зудаберашка со делла долу ответ гирий шуна, да, ма гази, да, се вуй вай юьйцу нохчийн зудабераш, ма я дела, вел дӀавалла церек со, да. А где-то в Европе за европейцев выходят, там это просто в Чечне у нас выходит за чеченцев, да. Питера. Ай. Цуьнан ма, аса, цуьнан мол ма ву уьш Европе за европейцев далуш тӀаккха. Къуръано хӀун боху, ламаз ву, Къуръано хӀун боху? Хьуна хаьий, керла ма. Къуръано кариънарг ледар ма йита боху. Дуьхьал, куриш, ай, дуьхьал, ай, тӀа. Вайн шийла кхаъ беана хьуна тахана, хаьий хьуна? Хууш дуй хӀума? АллахӀ гечдойла цунна, дӀаваьлла аьлла хезира суна, Песков вара чӀогӀа дон, Дела реза хуьлда хьуна, Дела реза хуьлда. АллахӀ Дала тоьшаллаш деш. Он прошёл всю войну, он прошёл всю войну, бахара цо, да, был ветераном. Давай, да. Уллехь лаьтташ, ца дера шуна интервью ша цо. Инзар бен тӀаьхьа еш сан. Всю войну, ветеран болгарской, Болгарии войны. Ветеран, да. Пацан. А, ма дарра, болгараш, даже если бы ему возраст позволил, болгараш ма дарра дийцича, цо агӀор гӀан ма бу. Против Россия. Советского Союза. Против Советского Союза. Россия. Он в пилотке родился, целый. Дика, дика, дика. 100%. И де, Педрос дика стаг вара, и вара дега. Стаг ву. И дур, да, вокхо, вай, Лубянскес юьйцу, сказкаш хезний шуна. На ровном месте. БӀаьрг минагӀар ца тухуш, цига вахо, сказкаш придумать, ёпта, напросто. Шура кӀеда чу йоккхуш, яйна малина хилла. Дери. ТӀаьхьара цуьнан эфир хезний шуна, селхана яьккхиний. И трон яц, и АллахӀе, хаза мел санна, цӀаллакх шу, бой хьо яьккхина цари, хаза мел санна, дуй шен Хьарматце, Хьарматце, ца гизик связи ваьлла, ца вистхила хьара, Лубянский. Хьарматин вызов кхоссахьара ца. Вер вац, ну, масала, вообще ничего не знает, как он верующий, связи, ты чё? Себя закопать в улице. Цо хьадоьшуш долу перевод Google чуьра ша хьадоьшуш гира шуна перевод, гӀазкхийн маттахь перевод еш, дац? И хьовсийла шу тӀаьххьара, последний. минут 5. Бийца а ца хаьа, и гӀазкхийн мотт да а веттаг. Дац, я еша а ца хаьа, оцу бид тӀе да. Сан мам ца хаьара цунна, ряженый муфти ма вуй, те баш, дехьа йолуш. Вай де, ца оцу хенахь, Къуръан тӀе яра хаа деза волу, шаьш хьадоьшуш хенахь, гӀарра хьадоьшуш дара гӀазкхийн маттахь, да. Минут 5 кхин сацар цхьа Ӏаьрбой дош юкъа ца кхуьуш, да. Аллах сказал бохуш, пророк бохуш, хьадоьшуш дара хьуна. ГӀазкхийн маттахь, хӀинца мегаш долуш. ТӀаьххьара йолу эфир, короче, антитеррором против ю цунна, цунна дешнаш опровергать деш. КЕД чохь туьрма дийца? КЕД чу этта, Ӏаьржа бепиг чу этта, бах, со кеда чохь. А, вот, вот, вот. Кеда чу этта. Хеза дӀа ма лийна, вот. Вообще. Это он последний. Цунна вообще хьакхавелла хилла бара цо. Оказывается, хилча тера дуй цига. Лубянский. Ши шо кхаьчча, дӀавало, шен йиша вакъа, дӀавалийтина олуш са дина. Ши шо кхаьчча бер дӀа. ДӀавало, ши шо кхаьчча, дӀавало, до, са йиша вакъа, дӀавалийтина. Ши шо кхаьчча. Мел дукха дала ши шо ахча дар. Беран миш хӀу догӀун, ши йиш миша. Эл да. Вообще, бӀаьрга негӀар ца тухуш, просто на ровном месте придумать дукха. Иштта, и ма дара хууш ма ду, и дойуш ма ду, и ма бац цунна, нах. Ду, чӀогӀа хууш ма ду, и бакъ доций. Ну, нах Ӏовдал хетта цу Лубянскин, Ӏажам, Ӏовдал хетта цунна. Нах управлять бо ду, хӀума ду и. И цара лелош долу хӀумаш именно нис, оцу тӀехь дерг ду-кх цара лелош. Церан бепиг ду-кх. Чем больше, чем больше в лес, тем больше дров, олий. Да. Закапываться деш бу-кх. Таханлерчу дийнахь любой информация дӀахьажа, любой таг йиш йолуш волуш. Салахь сказкаш йийцича, нах хьажа Ӏовдал, чӀогӀа Ӏовдал хетта цунна адам. Дика ду иза, 30 лет интернет полностью йохийна церан гӀуллакх дац. И 30 лет назад хилла, со вообще под себя ша вег, под себя, да, нисвина хилла волуш вара шен сказкашна. Ӏайша ца хьахийра, ишшо ца хьахийра, ца хьахийра, хӀумма и ца хууш бара, бара уьш. Вообще хьагӀам ца дира, ца дира? Ца дира. Хууш ма ду цунна шадерг. Информация доступна йолуш ма ю. Оха чу лег биллина Ӏаш бу-кх уьш. Чу лег биллина. Ша берш и не то, что уьш цӀахь берш, хӀокхахь берш, Англехь берш, Турцехь берш, ша вег чу дег кхоьссина дуй. ХӀинца адам демократический бу. Из-под контроля долуш дуй хууш ду тахана хӀинца адам. ЧӀогӀа, чӀогӀа хӀинца тоха белла. О, Берцер, стенга ву? Берцер, тхан ву ма лела, кхана рабочий день дон. Ламаз деш верг цӀена нохчи вара варий, и кӀант лоьхург? Законно нохчи вара. Деду сказал, я да дерзаг, да дерзаг дир дирий? А, да дерзаг дир дирий? Со и цхьа вон дӀатасалла яра бохуш. ТӀетаӀийра. Бахьана гина хӀунда цунна карийна долу, вадда дац цига. Ламаз деш ле, аш вегу воьлуш Ӏаш. ДӀахӀиттош, дӀахӀиттош, заколебать ма вини, царна дагадеана цунна, эгӀу вариант. Дац хетий? Выход из положения нашёл, да. Да, 100%, мала, как раз заколебать вина, да, дӀахӀиттош, значит. ХӀинца гӀалан шен, хӀун дан деза, да. СагӀа дахча кхоту кхетар хир ду-кх шу, сарахь. Дукхахберш бац, ва ифтарехь болуш тера ду. Киркор, да, Педрос ву. Педрос дӀагӀо. И Тайсум, Халиф хьавеана, Халиф, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Халиф. Где пропадаешь? Маршалла ду, маршалла, мукши, массо а безамчаьрга. Ассаламу алейкум. Тезетахь ма вацара тхан? Поминкашкахь ву, поминкашкахь ву. Ма дер. Тезет даьллий хиира хьуна? Курсе вац шуна, со отлучкехь вара от интернета. Филиппи, да, вац Филипп Киркоров, Педрос, и велла. Аллахо гечдойла, Аллахо ялсамане Ӏаш войла цунна. Вай ваша вара хеза. Амин. Къайле та йойла цунна, Аллах. Къайле та йойла цунна. Аллахо гуреш дӀатохийла и сиха, и тиша чо бахаза кӀант хьий. ХӀа, хӀа, хӀа. Валла, цуьнан кӀант, цуьнан кӀант туьйхира хьуна цо, дуьнен тӀехь волуш яра. Цу дуьнен тӀехь практика ю цуьнан, цига дӀа ма гӀо, атта ма ду цуьнан. Ай. ХӀун дан деза хууш. Сразу шайла повода еш. Шен кӀордеш, по пятницам базар веш, бо, по пятницам базар веш. Образ. Даудов елча яц вахийтина хир ву, Даудов вахийтина хир ву, народный артист ма вай, раз, елча яц вахийтина. Аса, образ Филипп Киркоров схьаеъча пайдехь хир йий те цхьанна хӀокху кхечунна лело? Дера яц. Дупл. Боч, чам боч. Вала дала, моза адам бийр бац хьуна цигахь? Шиъ, кхоъ арабалур бу, цхьанне улле хӀоьттина. Шай дӀаса. Ламаз духур дац хьуна цигахь? Норту петля еш, кхо моза арабалур бу. Ладу, ладу. Цхьа аса олуш, цхьа боккха моза ца хуьлу цхьа, Америкехь ду уьш, цхьана дуккха чӀогӀа тагга а вуьйш. И кхо моза хьакхачалуш улле хӀоьттина. Да, бохуш бен бая, цхьа тӀехь полоска. Бу цхьа боккха а болуш, цхьа тайна чӀогӀа ца йо. Тобна бахка ца боху, дац де, кесто. Тайсум вийнера тахана, Тайсум вийнера. Тайсум ша ас Киркоров хи, Басков хи, Зверев хи жоп луш ша ву бах, церан да. Стоп. Тахана. Серьёзно бах? Тайсуман ша бусалба бу, кесто ца хар пока. Лица ца дала цуьнан. Шланг веником прикидывается, бля. Салахь сан бусалба дан суна гина вац сан арахь. А вай демократ гина хьуна тӀаккха, сан хьуна, давайте, ну, ма чӀогӀа демократ ву вайниг. А, канал чу ваьккхина аса, нахана хозуьйтур ву. И Тумсона хӀума алам ца гӀа, хӀара шай подразделение роль де ду те. Цхьана кабинете бу те. Цхьана кабинет чуьра ву те хьаькам. Просто ойла е, просто. Я хезон связь. Со хӀу ала яра, аса ойла е, и Карпенко боху, вот кхаьчна, цуьнга и хӀуманаш юьйцуш, хенахь шух шу, аша зударий хӀунда ца бохуьйту? Ӏа ерза котам, хьо тхо зударий бийца стаг яцара, хетий, оха тхо зударш дерг, оха листан шу цхьа а ю, хӀара дуьне юкъа гӀерта веш дац тхо зударш долу гӀуллакх, тхаьш луьстур ду аьлча дӀадолуш ду. Не вы видите, мы не один. ХӀун бара, Иорданехь берш Ӏарбош дӀабоху, бо Иордане прицик ца йоху. Европехь берш, Европехь долх, цу аьлла. Аса Иорданехь Ӏаш болу нохчаш прицик кӀант вара те, цхьаьнга шайн йоӀ ца йохуьйтина, кхета, и ала дезаш ма дара хьо таг ялар, Закаев. Королю, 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 королю Иордании. Ну, иштта, смутно помню этот случай, короче, это суна хеза ду, суна дагахь ду. Ну, ас хӀун боху ду? Та Зака, и дан ца деза, хьайх жоп дала деза, нохчийн къомах жоп дала, хьо таг яц, это. ХӀун аьлла цуьнга, ас хьайнаш буй, хьайн йоӀарий, уьш бохуьйтур бу ала, и цаьрга, бусалба хилчарна, Ӏарбочуьнга, туркига, гӀазкхичуьнга, хьо и ала дезаш ма ю, хьо бусалба дин защищать дан дезаш ю тотах. Хьо нохча цхьанна хӀуманна тӀехӀотта яхьаш яц, хьо таг а яц, хета нохчашна тӀехӀотта. Цундела хьайн семьяхий, хьайн бусалба динхий жоп ло, къотӀалгӀина хӀума ма йирел. Хьо нохчо жоп дала таг йоцу, тхо кхеттера, охьахиъна. Я знаю, что ты не даёшь комментарии по поводу Тумсо боху. ХӀо долур дац, ара у ФСБшный шлюх ду ара Карпенко, важа ю церан зуджал. Ши и охьахиъна, юха Тумсо, ахь олий, ас ца олий. Собар дай же шу, ша еш шу цхьаьна болх беш, цхьаьна конторин болх беш. Ма ара Карпенко ю, важа дуьхьал хи Ӏаш йолу хьарс делла зуда ду, важа хӀокхо юьйцуш йолу ФСБшный Тумсо, хӀо ша еш таӀ ма и. Просто хӀокхарна вовшех хӀун ала мега догара инструкция хьайойтуш, нах тӀаьхьа ца кхийца, вовшех хӀума олуш хила наггахь, шу ша деш уже цхьаьна дуьйцу тӀаьхьа яа гӀурт бора. Это шуна ма чӀогӀа атта хийтира яра къам. Закаев, нохчийн къомах хьо жоп дала таг ца хилча, хьеха ма де ала нохчийн гӀуллакх. Иштта Карпенко вай охьахаале нохчийн хӀума ма дийцитала хьо, короче. Нохчаш, короче, цаг ца дойуьйту ала. И аттар догӀу йоху цуьнга, эран. И цхьа хьийза деш, зуджале хӀумаш ца дийца. ХӀун яьдинчохь болчара, хӀун яьдин, шаьш нохчий болчу хӀума ца бохуьйту. Это, оса чохь шиъ йоӀ ю, вай ю-кх уьш, со аьлча нийса дац, вай бу уьш. Вай кхоьллина Дела вара, со дийна а волуш хӀума гӀур бац, уьш нохчийн къомий бен, хӀунда аьлча суна нохчашна пайденна хила лаьа церан доьзал. Суна уьш дӀабохуш нахана цхьа доьзал, сан къоман пайда хир бац уьш, Закаев. Хьо петух яцахьара, и эр дара Карпенкога. Нохчаш шайн мехкарий, нохчаш бохуьйту, церан доьзал шайн пайденна хилийта эр ма дара. Просто хьо таг яц, нохчий цхьана хӀуманна тӀехӀотта. Тотах хьо ма яра йолу. Яц до, и сан молла ву оккхахь до, ну, вари, мицаве. Ас бохуьйту аьлла, шен тӀе лаца дезаш хилира, дац, это. Аса бохуьйту, сан моллас бохуьйту аьлла, дац. Это, хӀун яа ден, Турция болчу, Турция чарг бол. Не, цуьнан ала хӀунда йиш яц, цуьнан ала хӀунда йиш яц. Ха, бусалба дин ма ду цигахь дуьйцуш аса. Хари, суна новкъа дерг гу дара, хьан, оцу вай вопрос дерш хьавезала, нах Карпенко. Хьо вел дӀавалла, нохчий зударел дац, те вопрос ма лула, нохчий. Вот, иццара дӀадолуш ма дарий, ну, хӀокхуьнан хӀунда йиш яц, ха, вукхо ю, каран хӀун яа динг боху, бусалба дин ма ду, йоккха меркӀел дечу. Нийса ма детти, цо хӀокхуьнан ала йиш ца хилийта дуьйцуш ма ду кхо первый бусалба дин. ХӀета, хьо бусалба вац та, Закаев ду вукху, муха ца бохуьйту, нохчий зударий, кхин бусалба хилча, русский чуьнга яхийта еш яц, эр ма ди Карпенкос. ХӀета, цундела Закаевн бага гӀатто йиш яц нохчийн къоман тӀе а хӀоьттина. Нохчийн къоман тӀе ца хӀуттуш, и бусалба дин тӀе а хӀуттур ву, русскешна тӀе а хӀуттур ву, Ӏарбошна тӀе а хӀуттур ву. ХӀета, цуьнан задача нохчийн къоман хӀуманна тӀе хӀотта яц уже, всё. Там его задача заключается в совсем другом. Защищать аморальный, языческий, грязный культ, ислам, Ӏарбой. ХӀета, хӀара цу тӀе хӀоьттина ма ю, хӀара цхьа а нохчийн гӀуллакх дуьйцуш яц. ТӀе а хьалаваьллина байракх тӀе нохчийн седарчий дӀа а даьхна, цхьа бала звёздочкаш, цхьа шестерёнкаш хӀиттина Ӏаш йолу суна Закаев таг ца хета. Это Делан дуьхьа ца хета, я а яц и таг. Ша таг елахьара, ша и шен нохчийн байракх хир яра тӀе а дӀатоьхна. ТагӀуттий, магӀуттий, бо, шен медалаш йоьхна, дӀатоьхна медалаш гина хьуна, ша шен йоьхкина йолу, дац, я и. Шайн ма луъу, и клоунад шайн ма луъу лелий, нохчийн къомо цӀогнах хьокхур йолуш хӀума яц хьуна, нохчий шаьш нохчий болуш. И дакъе, и цо дела, и вопрос дац, ша таг ву ма хиллехьара, дац, хьан ваьлла нахаца, нохчийн зуда хьоьга, я Чингисхане, я монголашка, я Ӏарбошка ца дийцийтина хьуна, дац, хетий? Да, да, нохчийн хӀуманна тӀехӀотта йиш хилла, эр ма дара цо, цо ца боху, бусалба дин ма дара цигахь дуьйцуш, да, вукхо соответствующий опрос лур дара, цул тӀаьхьа цо иштта. Хьажа, хьо бусалба вац, да, Закаев аьлча, тӀаккха кхин а цӀога хьийзо дезар ма дара цунна. Хьо бусалба валахь, хьан ца яхийта йиш ма яц, хӀокхара грязный культ ву, хьан дӀайоккхуш ма йий бакъо. ХӀета, хӀокхара ца йоккху, Дела вазлур йоккху. Хьо бусалба волчу хьан ала йиш яц, кхечу къомах волчуьнга, ас ца йохуьйту сайн воӀ. ХӀунда аьлча хьо бусалба ма вац тӀаккха. Хьо бусалба валахь, соответственно, русский, иванниг, хьайн де вари, до, ху, турк, любой, азербайджани, афганециг йохуьйта езаш ю хьан воӀ, хьо бусалба валахь. Просто цӀога ма хьийзадай уьш. Это дера ю-кх, дера ю-кх. Хьо Аллахьан законашна дуьхьал ю хьо, мудак. Это соответствует Корану, цундела цо Иордани, Турция шен дӀадерзош дац, цундела аьлла ма дарий цо, хьан нис бахьа. И ду-кх, и ду-кх, нохчи валахьара, и Закаев, нохчи къамел дан хуур дара цуьнга. Хьан язал Карпенко, хьо яц таг тхо зударий бийца, хета, хьо дуьнен тӀехь цхьа да вац тхо зударий обсуждать дан таг. Тхо зударий Ӏад биталаш, тхо зударш дерг олуш. Тхо зударий оха кхечаьрга хӀунда ца боху тхан, тхо къам иштта кӀезиг ду, тхуна тхо мехкарш бина доьзал нохчийн къоман пайдехь хуьлийла дела. Кхечаьрга тхо мехкарий дӀабохуьйтуш, тхуна церан доьзал пайдехь хир бац аьлла, таг хир ярий. Звук юй кхунна? ДӀахӀоттича хӀора ду, гуш ма ю. Советский страна охьахиъна йиш ма яц, и къамелаш. Звук яц. Аха, собар де. Собар де, юха цхьамма хӀун элира, со тӀаьхьа ма ца кхета, уьстагӀчун. Юха ала. Светский страна охьахиъна вай нохчий хӀуманаш дийца йиш ма яц цунна, вакхарг тӀе мелах дина арпусур ма ву. Цунна бусалба волуш яц йиш, миччахь вала бусалба вуй, цунна шен зударий цхьаьнгге кхечаьрга ца бохуьйту аьлла йиш яц. ХӀунда аьлча бусалба любой чу дӀайоцуш. Ши иштта нисса дӀа йиш йоцу хӀума, иштта скользко цхьа выходить ца веш, иштта къамелаш юьйцу. Йиш яц, и стаг хӀума яц, тӀаккха шен цӀа Ӏан веза кхин дац, кхетий, бунчу ваьлла. Дера веза, дера веза, нохчийн къоман гӀуллакхаш луьйш чу бохуш, цӀога дойуш, и цхьа бурна деятельность, изображаться ян шен цӀоган тӀехь, шен боьрша доцу цӀоган тӀехь хьа веза. Шена дабахьалеш боцу некъ ма Ӏадбитахьара цо, Ӏаттар. Дукха вайна ца боху цуьнга хӀума де, просто гӀурт ма бе боху болчун тӀе хӀара лицемерить деш ма ву хӀара кефирщик хьаьрга. Кефиршан хьалха вистхила йиш йолуш ма вац. Иорданский боху, къамел хӀунда деш ду цо, дац, и хӀун къамел ю цо еш дерг, дуй вообще. Мило, аса хӀинца Иордане нохчий связи бу, Закаев, хьо хӀун цӀога дойуш ю цигахь, котамалахь хӀун ала волу те? Дон къамел дац хьуна цу тӀехь. Де, Ӏарбой хӀуманна тӀехӀотта нохчашна лекийча юкъе, иццал йоккха мудак юкъе. Къамел дац цу тӀехь. Къамел дац, и дукха, но де, дуй. Иза ю, уж цунна дуьхьал хиъна, уж Ӏала ю, нохчи хӀуманца галдаккха. 100%. 100%. Пхьаьрга хьабаккха ца беза. Уже ма ю жӀаьла йоккха. Дика, дика цӀоган кӀара мера хьакхаш тера ду цунна законно нохчий тӀе нисвелла. ЧӀогӀа ца беза цунна нохчий. Просто отвращение ю-кх цунна нохчашца. О, Европехь лелаш ма хуьлий, цхьана тӀекхочур вац те, да, и саг цунна, да? ХӀинца до, вай иццехь бу-кх нохчий, цхьа хӀуна батальон, хӀуна динг бохуш. Да, Сири гӀуллакх, хӀокху Европехь лелаш ма ю, Карпенко боху, цу лум цхьанхьа гур яц те, Париж, Мариж цхьанхьа гур яц те, да. Да, ас хаза видео селхи йоккхур яра, цуьнца улле хӀоттина. Наггахь уккалча, чахьа до, Макалан санна тӀара а хьаваш. Юха ал, иштта дарий бу. Кхин цо нохчий хьахор бацара хьуна, дуй. ТӀе ца нисло, цундела тӀе нисбаллалц дийцийш ю. Цундела до, тӀе ца нисло де до, охьаховшан, нохчий, гӀалгӀай къам дуьйцу, шайн ден хӀун яздинарг лаца бохуш. Кхетий, къомашийн цӀе а йохуш, и боьха хӀумаш юьйцуш хиъна Ӏаш, Ӏарбой ю халат тоьхна. Кхетий, нохчий дуьхьарх ца кхета, и багара боьрш ю, цергаш яц цунна охьатасийта. Йо, мотт буьйцучун, хотя бы цо хӀун дуьйцу ца хаийта. И единственный, и чӀогӀа ган лууш верг суна дац, вуьш кхин гур бацара, и Невзоров боху хьакхий, Европа лелаш ю кхин. Кхин цхьа гур яц, гур ма яй уьш. ХӀара я Карпенко. Украинаш паспорт делла цунна, паспорт делла охьахиъна. Кхин хӀума ма ца дац цунна. Украино проиграть да. Цунна тӀаьхьа хеза шуна, шу дис, со вистхила волу. Вистхила, вистхила, Халил, вистхила. Интернет. Бакъ боху шуна, суна цхьа тамашийна тӀорро тӀаьхьа цхьа хабарш хьадоху, юха со вистхуьлуш волуш, юкъара вуьйцуш санна. ЦӀе муха яккхар гира хьуна, председатель вара, да? Председатель колхоза. Аса-м Невзоров бара, аса-м Украино проиграть да, чистилище кино йоккхур те Украинала. Дера йоккхур ю, дера йоккхур ю, эшахь, ну. Бос ойла е, враг вац хьан мостагӀчун, идеолог яц, мудак. И яла йина шен махкахь шен къам дойуш болу нехан враг, идеолог, главный враг, вала йина паспорт дара, шен махка тховбелла, шен паспорт царна Америке мича Ӏуьргахула лелаш йолуш, охьа муха хаур ю? Просто украинцаш, мичахь биса бисний те украинцаш, я дӀабойли те нохчий санна? Миллиардов долларов ахча дац, и вторжение елли, и уллера, Харьковский, Донецкий, Луганский область яц, хӀинца хьаяхха йолчарна уллернаш, цигахь полная пропаганда я. Зезагаш с цветами встретить бойтур бу аьлла, Путиниг шаьш, короче, ахча ло, цхьа жима хан ло шайна, 5 миллиардов ахча дац. И цунна царна пропаганда толка, хӀара Карпенко бо мудакий, важа хӀу яр, цуьнца Золкин бо мудакий ю шуна цу хенахь и ахча дуй, и ахча хьадеана, именно иза областашкахь русский мир толкать еш яра хьуна, и шигний тахана видеош ю хьуна цу Украинина дӀагайта йолуш ю шуна уьш доступе за русский мир. Тахана и шигний охьа а хаьана, юхане хьалаьцна волу нохчичаьрга цхьа хӀун яздинг, хьо бусалба вуй, караьрна хӀун яздинг, Аллахо хӀун бу. Просто нерваш ца тоьа. А 5 миллиардов цига ца дохуьйтан. После вторжения церан бат ца этар первый месяц вообще тӀаьхьа дан ца дира царна, да. Первый тӀевохуьйтинарг ФСБ полковник ву я генерал ФСБ ву шуна Путин сразу чувоьллинарг. Цунна цӀе хӀума дага ца йогӀу суна. И гуча а даьлла, ахча цига ца доьхкина, хӀунда аьлча нах встретиться бина, ахча мича догӀу хьовсун, хӀокхара кхаьллина ахча. Иза хьалаваьккхина цара, хали. Хьалаваьккхина, и Эр-Рияде, Саудовский Аравия переговорашка вахийтина Путин селхана. Использовать по полной, ва везде чё, законы швабры. От швабры твинар вуй, конкретно швабрский яга вуй, дайтан. ХӀинца любой хӀума дан дезаш ву. Кем мел долу хьадаьккхина хир ду, цуьнгара хьадаьккхина. Ну, да, да, да. Не, окхунгара аптекара муха даьккхира, аптека яра кхаьча, бомжевать деш Москва йолалла лелачу. Юхане хьа а лаьцна хьайоьлла котам хьо кхин использовать йийр ю. ХӀунда аьлча хӀун ду хаьа аса? И цхьа аз боьхкина берг бац, и кхоьхьу, и цунна юха мах тӀе ма ца кхета, уже мах дӀабаьлла бу цунна. Хьайн полный использовать ма вахьар, иш ю хӀара хача элча, шаьш, шаьш. Аптекник иссоз движение бара, иссоз охранник, иссам. Цунна моза, иза, яр яц, Ӏаржа цхьа чойриг гӀуллакх йоккху. О, деш цхьа, иза, вот иза, ламаз кара, цундела ца долу бах цунна. Яц чан вер ву, кхин эса дезар, да. Но суна новкъа дерг хӀун ду, юха тӀаккха дац, просто иштта цхьа шай, иш вац вахойшин дац, этот ФСБ, хӀунда аьлла неги бохуш, дац, вовший, юмший, чисто Ӏаш йоккхуш дуй. Нах Ӏовдал хеташ бу-кх аса нехан. Аса хӀара хаттар, хӀара вац, ну, Костецкий вац, шайх, Аллах реза хилва, вац, хӀара иш яцара. ХӀума ю сийна бохуш, хӀокхунга хаттар динарг Апти да ву те ладу. Хир ву. Ассаламу алейкум, брат. У моего сына во время намаза газы появляются. Можно продолжить или нужно прервать и совершить омовение? Если постоянство газа, если есть, если это болезнь, да, он продолжает намаз и молится. Если постоянство мочеиспускания во время намаза омовение делает и молится, хоть даже в намазе воздух вышло, или же моча капает у него, недержание мочи, всё равно продолжит молиться. А если этот один раз получается только непостоянство, и это не болезнь, тогда да, прерывает намаз, делает омовение и молится. Со звуком, без звука разница у тебя. Не, цигахь даже звук. Маршал, Адам. Цигахь звук иза яц, главное, хӀун боху, хьожа еъний хьуна, уже хьожа кхетта, тӀаккха прерываться ду боху. Хьожа тӀеяхарчарна яра хӀума дац, хьайна кхета еза боху первый. Халиф, бидара, ваб волчун, полностью ламаз эта дӀа ма до, хьожа кхетар ма яц бидара. Халиф, муз баийтинера аса хьуна. Халиф, цхьа муз баийтинера аса хьуна, и гӀовгӀа еш дац, цуьнга хьажийла йо? Я, Зинткин, буя газет, ду цо Зинткин. И законно ша тухуш верг, и ву-кх, вуй иштта ву-кх. Ламаз эцчарна йолуш шойраг ба. Постоянство ма йизун, да, цхьа ламаз эцчарна кхин тӀехь дац цунна. Химическое оружие ю цо применять еш. Давай, давай, Лёк, и опасно человек. Ю цо гонда мел верг гасит по. Выстреливать можно наповал сразу, Зинтки на расстоянии расстреливать. Кусок, да, сам кисак будет. Аптис, войска, иси дӀасаьнца оьцу, Аптис, человек. Я, иси дӀабахийта. Маршалла ду массаьрга. Халиф, хьуна керла хьадис гирий? О, дила марша вогӀу, хӀинца кхин а карийна. Я, Албуракъ мукъам йоций хаьара суна. Ялсамани чохь первый угощение яц иза, кончик печени кита хир йолуш ю аьлла, хьадис ду-кх достоверный. Астагфируллах, хӀинца дуьненан гӀуллакх дина баьлча дӀабууш бу иза. Скорее всего. ХӀун ду, дуьне доха ма доьхий, тӀаккха шайга утилизация йогӀуш хилча. ЧӀара дӀабаа ца беза. ЛадугӀу, Силсила аль-Ахадис ас-Сахиха, 1474. Передаётся от Анаса, что пророк, саллаллаху алейхи, сказал: «Первым угощением обитателей рая будет краешек печени кита». Ас-Сахиха 3306. ТӀаккха цӀе нун сур дац, и стопроцентно бакъ ду бохург ду-кх, и подтверждение ю, хӀорш хӀун яа дина перо-и, и чернила-и, и хӀун яа дина, шуна йийца ца кхетий бохуш, и цӀог дойуш, и бусалба дин къобал ца деш, гӀад амале Ӏийна хӀокху наха, кхетий? ЧӀеран букъ тӀехь ду дуьне, ой, Аллахо чӀеран букъ тӀе охьадиллина, и шайн хӀума къобал де, шайн ден дакъа текхадараш. Кхетий шу? Шу тӀелаца ма деза шу хӀара. ХӀара шуьга хӀора дийнахь дӀадийцина дойр дуй тхо? Шуна шайн бусалба дин довза ма деза. Бусалба, бусалба, Бузел, бузел бохуш, хьо волавелар, те, кефирши рицкъа а дууш. Собар де. Гой шуна, шун первый яа хӀума хуьлуш ю хьовсал, иза яц барделла чу догӀале, шайн даппа ден, шайн динен букъ тӀехь лаьттина болу кит буй, цуьнан печень кхоллехь, чу воьду хьо. Печень деана ваьлча, бесконечно Виагра мичахь дӀалуш ду те кхарна? Вечный стояк ма йи кхеран хир йолуш. Хьаша дӀа веача, мичахь хӀума ца хаьа кхара, хьожа. Печень деш дац те, дерриге цхьа галлюцинаци, печень. Со цхьа хӀума ойла еш ву, и постоянно вечный хилча стояк. КӀажа булла хир бу-кх цу тӀе цхьа вогӀучун иштта охьасаттош, да, кӀажан тӀехь дийр хир ду-кх и. Цигахь хачеш яц, Ӏарбой санна кучамаш а лелар хир бу цигахь 100%. Хир ма дац цигахь, дац и хӀумаш ма дийцаш. Эхь бехк ма дац чу, диц ма делла суна. Цигахь гичий хӀун ду и лаьтташ. Будет стеснение, не хӀун аьлла, не зависти. Цхьа хӀума представь, да, полный аморальный бордель ю. Адам кху дуьнен тӀехь ца лелош кхин эхь бехк долуш хӀума. Цигахь хӀун эхь бехк хир ду? Шен долу бераш, шича вай, каретнаг дӀанисош лелбеш, цигахь ахь ойла йой кхеран, эхь бехкий, цхьа хӀун аьлла динге, гӀиллакхий. Эхь бехк дӀадаккха это нахуй, вай, музаммал. Дер ву-кх, дер ву-кх, Аллахо, Аллахо. Аллахо ша боху, я сделал, скажи, что мы женили тебя, чтобы вы не стеснялись и не испытывали стыда. Представь, да, хьайн кӀентан зуда дӀайигна, дӀанисво хьуна, эхь ца хетар диршеш. Да, нормально, трюк кино, цу кӀантани. Делан тӀе а тоттуш, представь, де, шен бид бац, ша мел туьйраш болу бид. Далла тӀе а тоттуш, дӀалеллах. Нормально, красавчик вай. Адам, QN хьакъ ца деш, ца волуш Ӏаш ву со, тезет далли хир ю. Бини ал, кадам бини ал, Адам. Ну, куда я, что там такой? И Филипп Киркоровый, да, Педрос веллакх, дӀаваллакх. Аллахо гечдойла. Адам, доӀа де. О, амин, Адам. Аллахо ялсамане хьаша. Во имя Дионатова Христоса, его сына, его свиньи. Амон Ра. И тахана, вы прощённый воскресенье, да, держи дина, да. Ала, туькнаш йиллина яла цхьа литр оьцур яра хьуна. Цундела цхьаъ яккха еза ма цунда. Процент. Во имя Сына, Святого Патрика. Святого мопеда. Мударь вообще, во имя кота, сына, свиного уха. Свиньи. Зака, голосуй цхьа. Вай сразу уршал, Берсар, берсар, а сенс тишан, ген ма ваьккхина, Аллахе ялсаман, бардалин той. Аз мол ца кхойкхуьйту, берса чу веача мол ма кхойкхуьйту, ас цунна хаза хета хууш. И какого хуьнадинг хӀиттош ю хьан боху, марха бутт болуш. Сенца тиша леттан. Аллахе, бардалина гена. Ада мол кхойкхуьйту. Аса коши маца долуш курсовой. ТӀедогӀу четверга. СагӀа доккхуш дуй четверга. Поминки хир ю просто. Берза, ӀошалгӀа ма ву вист долуш. Аш берза, ла долуш, хӀинца воккха дац сон, хьо, всё равно хьо кефир ву, вист хила яа дац сон. Соединяйся к кафирам, брат, во Христе, во имя мопеда Иисуса и всех остальных вот этих посланных будешь, посланников будешь. 124 тысячи послать, ну, бо хьакхаьчча цхьа а вац пока. Хьуна кхаьччи цхьа берза посланный. И массо а къоманна вайтина ву ца бахи? ХӀа, вайтина. Нохчи би. Бандеричаш бицбелла, англичанаш, немцаш бицбелла. Короче, цигахь верг, хӀун деш ву те? Хьо дуьне горга дуй ца хаьа мотту цунна. Связехь вуй те, хаттарш дийр дара. Прямой эфир ялой те? Ариг технологиш цаьргара хьаэцна ма е, оранжевый, ялур де. Ибн Маймун хьаллаце дуккха хан куьг гӀелделла, ду цуьнан марха долуш хала ду куьг вахто. Ка году вой, хӀара вай. Чёрт поганый, дац? Ча хуьйцеш. Давай, давай, давай. Просто суна эхь хета хӀара хӀокху нахе хӀумаш дуьйцуш. Просто хӀокхунна мича, хӀокхунна дац те, цхьа хӀума йисна, йиса ца йисна те. Испанский стыд бывает. О чём идёт речь? В Чечне в 20 Ма кхойкхуш хезира суна, бехк ма билла, Аллахо гечдойла суна, интервью вала. Аллаху акбар. В 22-м году объявил, что это священная война, и призвал, о чём идёт речь, главный муфтий в Чечне в 22-м году объявил, что это священная война, и призвал практически всё население, что те, кто пойдут участвовать в так называемой СВО, сразу попадают в рай. Да, и самое главное, хорошо, что напомнил по поводу частности этого муфти. Вот недавно, когда был Путин в Чеченской Республике, если вы помните, когда ездил в Гудермес, да, какой-то центр, потом мечеть, он целовал Коран, и этот муфти говорит ему, сунна пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и в Коране, как завещал нам наш первый президент Ахмат Кадыров, это защита территориальной целостности Российской империи, это прямая обязанность мусульман. И он рассказывает о том, сколько мечетей они создают. Вот представьте себе, есть 420 населённых пунктов. Они не все функционируют. А на этот момент уже построено на территории Чеченской Республики 1500 мечетей. 1500 мечетей. То есть вот это всё настолько поставлено для оболванивания чеченцев, мусульман, не только чеченских мусульман, но и всего Кавказа, вот на эту религиозную основу, на этой религиозной основе оболванивания с тем, чтобы их привлечь к этой войне. И это не сейчас началось. Это началось с момента... При Ахмате. А? При Ахмате. И при Ахмате. Не, я говорю ещё древнее. Если муфтияты, вообще кем они учреждены? Указом Екатерины Второй. Да. Вот как только... Завидовать деш хӀума а цунах. Адам, Адам. Цу хенахь вацар. Муфти цу хенахь вацар. Хахара, хӀокхо хӀинца муфтият дӀаяьккхина, шура йийр йолуш дий хӀокхо? Эццура. Хьовсийша, кхузахь проблема гуш ма дуй вайн, дуй? Кху аьлчи, хӀара, хӀокхо хӀун боху, гӀазкхаш, магометанство го, ца хууш вац Закаев, хӀара ша дерг хӀун ду. ХӀокху идеологи, ну, в душе ты таковым себя чувствуешь. Я в данном случае, мне кажется, ты должен думать не о том, который с тобой, перед тобой сидит, который в мечеть не ходит, намаз не делает или пост не держит. А ты должен думать о тех, которые рядом с тобой, человек, который воюет с нашим общим врагом, держит пост, совершает намаз, читает намаз и придерживается всех религиозных норм. И он, любое твоё высказывание относительно религии, он это воспринимает как оскорбление. Вот поэтому И дукха. ХӀара шен къоман хӀума тӀехӀоттаг яц. Карпенко ламаз деш вуй те, бусулба вуй те? Да, да, Закаев ву. Халиф, хьо дуьйцу, Закаев къада деш ламаз деш. Сурт тӀе дӀахӀоьттина, дохуш. Дика те Мирона, юьйцу, дуьйцу хилар чекхдаккха. Ас бохург ду, Закаевна прекрасно хууш ду, хьагва, магометанство а хьеха, Закаевна прекрасно хаьа, ма хаьа, Закаев КГБшный долуш, цу хенахь дуьйна хьадогӀуш мразь ду, хетий, цо нохчашна улле, хӀун яра, я Кремль чу вечина, Ӏаьржа повязка кхийтина, тӀехь Ӏаьрбийн мотт язйина, петух. ХӀара цу хенахь дуьйна цара бохург деш, хетий, выставить чеченский народ дикарями. Цу хенахь дуьйна шен цель йолуш ву. ХӀара шен болх чекхбоккхуш ву хенахь. ХӀокхунна гой шуна магометанство хӀун ю хаьа, Екатерино учредить йиний хаьа муфтият. Но хӀокхо хӀун боху? Это неправильный, типа, ислам боху, шаьш догӀу цига власти, оха упразднить дина, етт шура, шура бохуш, цхьа боьрш доцун, Зака, хьайна догӀу, суданский кодекс яц, и еш ма хилла цунна, еш, боеголовка, валла, билла, валла, билла, и уголовный кодекс еш хьар бохуш, вопрос дӀаийтира халиф, ца дийшира цара, да? Юху, юху, юху. Ахо, хьажал и муфтият нийса яц, миш Зака, хьайна кодекс хьалха йиллина. Боеголовка, задний привод, хӀунда можно, хӀунда динг, хьакхина хьокх тоха, лай, хӀунда дӀанисвича марха карар ца до. И дийца дезаш ма хилла ахь цуьнга, хӀара ду чисто ислам, петух хьо ма яра. Вахийна, Ӏаш, хьо хӀун боху, ха? Уьш бита боху, цигара хьаоьхуш болу бусалба нах. Ну, хӀокхахь тхо шуьца долу, тхо бусалбанаш, тхо чӀогӀа бусалба кӀентий ду боху. ХӀокхо нохчий ца хьеха бо цхьана меттехь. Кхетий, нохчий цхьа хӀума хьахош я, нохчий цхьана хӀуманна тӀехӀуттуш яц. ХӀокхо хӀун ала дезаш ду, хьан верзал? Тхо нохчий кодекси, тхо нохчий кодекс я делла дош, хӀокху хьара дуй баий, дуй къарбо мегаш идеологи тӀехь ма е, петух. Е, Зака, цундела хьо таг ца хета, цу Карпентаган ца хета хьо, цу украинцашан ца хета хьо, е тхуна ца хета хьо. Хьо хӀунда яц хьан таг? Хьо хьайн хӀуманна тӀехь йоцу дера. Хьо нохчий цхьана хӀуман, цхьа хӀума защитить дан таг яц хьо. Зударий защитить бан таг ца хилла хьо, цо хаттар делча. Кхетий, хӀокхахь кхин вообще хьо цхьанна аьлла. Зударий бац, нохчий къоман зударий сий тӀе хӀотта таг ца хилла хьо цу петухан хьалха. Кхетий, хьан ерзал котам хьо ма яра йолу. Ахьа дийр ди Карпенко, петух ти. Кхин ахьа тхо зударий хьаха бан, ас дӀанисвор йо аьлла дийша лера. И камера дӀаяийтина. Кхетий, хьо таг яц, Зака. Аса-м эр дара цуьнга. Ас и чохь дӀанисвор вара кхин нохчий зударий хьахинехь. И чохь просто тӀекхетта дац ас цунна, блядь, и къонкъарг хьалаьцна охьайина. Ас хачи чиш доккхур дара цунна, Зака. Хьо таг яц. Хьо а яц, и Карпенко а яц. Кхетий, шу ший яц таг. Нохчий зударий хӀунда буьйцуш бу ахь? Кхетий, и вопрос вале цуьнга ла, да, я, и удалить тетина. Кхин бале, и вопрос бале, аш просто цхьамма да, нир оьхуьйтур ю шу аьлла, таг яц хьо, яц, Зака. Дела да яц. Дела да яц. Кхин хӀума ца хиллехь, нохчий зударий оха, нохчий сен ца бохуьйту, тхо къам истребить деш ду, тхуна тхой мехкарш бина, къонахой тхой къоман пайденна хилийта лаьа. ХӀунда аьлча уьш кхечаьрга дӀабохча, уьш тхо къоман пайденна хир бац аьлла, таг яц хьо, Закаев. Таг яц хьо. Йилла и момент, Халил. Понятен. Вопрос по вере. Я, как и говорил, я вопросы не читал. Они идут убивать в Украину. Это же грех убивать по их вере? Или это не такой сильный грех и приравнивается к курению? Имеется в виду те чеченцы, которые идут в составе армии РФ. Это спросил человек с именем Анет, девушка. А я не готов давать религиозную оценку вот на этот вопрос, но у меня есть ответ, исходя из политической ситуации, которая сложилась сегодня в Чечне, и привести параллели. Я помню в своей молодости афганскую войну, когда Россия развязала войну в Афганистане. Вы знаете, Конечно. Афганистан — это Конечно. мусульманская страна, да? Да. И я знаю, что очень много мусульман, проживающих на территории Советского Союза, не только по призыву шли в армию в Афганистан. Писали заявления, просились и шли туда для выполнения интернационального долга. Нужно понимать, любой народ, любая нация, которая подпадает под оккупацию и подпадает под определенную пропаганду, которая проводится 24 часа с этим населением, везде, 24/7, скажем так, школа, дом, телевидение, радио, мечети, везде проводится эта работа. В данном случае то, что имеет в виду наш, касаясь чеченцев, которые, или других мусульман с Северного Кавказа, народа Северного Кавказа, я думаю, что для того, чтобы дать заключение вот именно этому, мы подняли вопрос, наше руководство, кстати, с определенными политическими и другими деятелями Украины, чтобы вот этот Ахмат фонд или Ахмат Сила, вот эта экстремистская религиозная организация, чтобы она была признана Экстремистский религиозная организация. Террористической, и чтобы против Кадырова было начато процесс создания Международного военного трибунала. Именно вот эта структура на сегодняшний день является главным рекрутером привлечения мусульман и других жителей России вот на войну в Украине. Они это оправдывают. Есть большие контракты и есть религиозное объяснение. На позиции религиозной основе объясняют, что это не то, что не грех, что это ничуть ли они сразу попадают в рай. А для того, чтобы это изменить, нам нужно разрушить вот эту структуру. А для того, чтобы ее разрушить, эту структуру, самую главную идеологическую базу вот той проблемы, которая существует сегодня, то, что сюда засылают, или сами приходят, или насильно засылают, или же подкупают, под контракты отправляют сюда. Но под это подводится религиозное обоснование, что это священная война. Да, есть такое, есть. И поэтому вот с этим нужно делать, принимать кардинальные меры. Не то, что я там скажу свое мнение или нет. Да, я считаю эту организацию экстремистской, террористической. Я считаю то, что они делают, и те муфтии или лжеимамы, алимы, которые оправдывают, не только оправдывают, призывают, да, призывают для того, чтобы эти люди оказывались здесь, и с этим надо что-то делать. И с этим что-то делать. У нас есть предложение, что с этим делать. Мы это начали здесь, мы сейчас этот же вопрос мы перенесли в Европейский Союз, где будет рассматриваться вопрос. Мы пытаемся это делать и через Верховную Раду Украины, и через администрацию президента Украины, и через Европейский Союз. Вот позавчера у нас была встреча здесь с представителями Америки, Институт Хадсона, который является главным аналитическим центром, особенно это республиканцы, те, кто сегодня правит, для них это их какая-то очень мощный аналитический центр. Вот мы с ними обсуждали этот вопрос. В принципе, они готовы к тому, чтобы мы реально двигались в этом направлении. Кто не понял, о чем идет речь, главный муфтий в Чечне в 22 году объявил, что это священная война, и призвал практически все население, что те, кто пойдут участвовать в так называемой СВО, сразу попадают в рай. Да, и самое главное, хорошо, что напомнил по поводу, в частности, этого муфти. Вот недавно, когда был Путин в Чеченской Республике, если вы помните, когда ездил в Гудермес, да, какой-то центр, потом мечеть, он целовал Коран, и этот муфти говорит ему, Халиф, хьовсийша, и тӀаккха хӀокхара ма бах жихад ду цигахь, да? Вот, вот, хьажал, иза ас хӀун боху. Цигахь гӀазкхи бацахьара, Закаева, кефирша шайн карабаьккхича, церан зударий дӀанисло мегаш ду аьлла, 4-й сура, 24 аят тӀе тойжан, гондахь беш, тӀе а леташ, суьйлий хийла, шайн суьйлин бусалба бу ван, суьйлий шайн гуьржийн тӀе а летта, гуьржийн махкахь завоевать дина, цига жихад, цига халифат устроить еш ю. Хьо, Закаев, хьо вообще йистхила яц иза хӀуманна, ма Ӏад хьо вообще гена волуш ву. Хьо иза салахь волу муфти, хьо хир ма ву иза власти ва, хьо ма Корану и сунни жит дан гӀерташ вац хьо. Это хьо ма ву иза дийца дезаш. Это хьо ма ву иза идеологи тӀехь. Халиф, главный муфти боху хӀун ду вообще? Не главный муфти хуьлу. Главный муфти боху, хӀокхо шадерг ату, хӀара ший и атуистий тема сен тӀе деш ву. Русский буй, русский народ, Россия цӀанъеш бохуш. ХӀара масштабный проблема яц, но йийца еш йолу. И ша йолу проблема. Нохчи, нохчи, Кадыров карахь ду моттийча ву хӀара до, и структура цигахь, и Ахмат, и ца Ахмат, и полици, и ша и Кадыров спонсировать еш ву моттий. Вац дера, Кадыров шен хьадаийтар рицкъ Кадыров шега аьлларг деш ву, и ца дуьйцу хӀокху шиммо. Тузик ФСБшник ву, вуй? Но Тузик ФСБшник ву, ба. Халиф, ас хӀинца юха тӀаьхьа яийтина хьуна, зударех лаьцна, тӀаьхьа тӀе яийтина хьуна сан, да, и. ХӀара хӀума хӀинца хӀокху шимма дийцинарг хӀун дара хаьий шуна? ХӀокхара бохург хӀун ду, типа, хӀинца Рамзане царна проблемаш листа воллуш вара. Дебил. Да, Россия проблема, я. Хьан дебил, хьан проблема Рамзанец. Я Рамзан догар, из Лубянки спонсирование шайга дӀаяла. Рамзан никто и звать его никак. Это Рамзан ма вийца. Рамзана метта, Рамзан дӀавиъна, 28-н, цунна метта охьа кечвелаш, тысячами голов нах бу багош гӀиттина. Когда ты, наконец, сдохнешь, бохуш, Ӏаш хета. Рамзан, проблема яц. Проблема Россия ю, российский ю, ша йолу и ФСБшный структура ши цаьрца цигахь. Рамзанцин ма яц Ахмат, Рамзанин хьекъал ма дац Ахмат те цхьа а ма. Это Рамзан шега аьлларг ду. Шу атвай, хӀара ша долу дуьненан внимание Нохчийчохь йолу проблема, нохчашна юкъахь ю моттийта гӀерташ ю. Яц. Хьажал, ахь цуьнга хӀун ала дезаш хаьий хьуна, священная война бу аьлча? Нохчий цкъа нехан махкашна тӀелетта бац. Религия, ислам, цо дозволять до, по религии нис боху ала дезаш дара, а хьо таг яц и ала, Закаев. Нет, нис ду. Даже и Россица тхо дацахьара, тхо украинцаш байа дезаш дара, уьш кафирш бу. Вот мы должны их принудить принять ислам. Это халифат дуьнен тӀехь дӀахӀотто езаш ду, Аллахьан закон хӀотто дезаш ду тхо, хочет этого мир или нет, ала дезаш вара. Закаев, хьайн идеологи тӀехь саца, хьо таг яцара. Когда мы придём туда, будет по-другому, молча. По-другому. По-другому хир ду, хӀокхара шишнаш Ӏуьттуш, цхьа пыткаш еш, цхьа хенаш тухуш чу бухку, хӀокхара неӀ юкъе бохуш, нахана юкъе бохуш, кортош дохур ду, по-другому хӀара ду, гӀажмаш еттар ю, тӀулгаш деттар ду, кхетайо. И ас ма ала, шайна цхьа жима чу са догӀий, Кавказехь халифат дӀахӀотто езаш бу уьш, потом они будут нападать на соседей, бусалба динехь и ду. По шарикату, да, наказание ши эзар ма эзар. Стопроцентно, хӀинца дӀагайта йолуш ю-кх вайн кхара лелийнарг, шарипат дӀахӀоьттича, Нохчийчохь нах расстреливать беш, дечигаш етташ кхара лелийнарг. Вай кхоьллина Дела вара, сайн чохь са долуш, ас сан хӀоттийта дац шуьга. Дела вазлора дац. Ас сайга далуш долу зе дийр ду шуна. Бакъ ду шуна, Гъалиб. Вайна моьтту цхьа кӀеда шариат, шаръ хир ду, цхьа кӀеда хир ду, короче, поглаживающий, там, шайга справедливый долуш. На самом деле хир ма дац иштта. Дела вазлора хир дац. Нохчий дисталиш шариат. Унижать, убивать. И цхьа гамнюк дӀа а хӀоьттина, халифа ву бохуш, и дайо дӀа ца волуш велла, и цуьнан доьзале, доьзал-доьзале бохуш, и гехь юьсур ю хьуна и массо а ма. Стопроцентно ду-кх, и халиф голубой вуй хууш, я Ӏад Ӏабеш бу-кх нохчий. ХӀетахь, хӀунда аьлча цунна дуьхьал вала йиш яц бусалба дино. Ша хьан боху, пайхамар ву аьлла, цунна дуьхьал и муха валахь, пока он официально не отречётся от ислама, дин чуьра ара валац, цунна просто будьте покорны, хетахь, букъ боху хьайн, хӀума а еччахь, хьан рицкъ хьадоккхуш валахь, представь дой, нохчашна хӀун боху, лай хила боху хӀокху дино. Дела вазлора хир вац, Дела воккхалора хир вац. Я цхьанний Аллахе хир ма вац, я цхьанний дине хир ма. Со цхьанний лай вац, со Дала маьрша кхоьллина, сан къам ду маьрша даха кхоьллина. Сан дайша приветствие ю мостагӀчуьнга луш, марша вогӀу йо. Приходи свободным, хьайн ден докъе вогӀу, лай ама, вайла боху ма дуй. Лай ма хила, маьрша вистхила соьга боху дуй. Это хьай ойланца вистхила, хьо дохьуш вениг дуй, до, там букъ тӀе я долчун хӀумаш ца дуьйцуш, маьрша вистхила, марша вогӀу. Маьрша Ӏайла, маьрша гӀойла. Уходи, представь де, соьгана цо боху, и охьа а кхосси: «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва салату, салату, сунадин, баъдус, амма баъд». Ва со чӀогӀа мирный ма вон, со чӀогӀа, со лай йон. Хьо а хилахь лай ала боху соьга. Дерриг дац аса. Дерриг дац. Со, представь де, доза 3000 километров йолу акхаройх приветствие лело езаш ву со къам. Дела вазлора дац, Дела вазлора дац, марша вогӀийла, ну, ваша де дика хилахь, марша могуш вогӀийла. Зудчуьнга ела, берига ела, йишига ела, дега ела, сун дега ела, сун ненига, хьайн варий дега ела приветствие йолуш волу хьо. Представь де, хӀинца тахана сун дега, сун нега салам ло боху соьга. Аса хӀара сайн мотт хьабоккхур бу-кх цу шинга салам ца дала. Оззина. Это аш хӀу йийца, йийца, петухи шаьш ма яра. Берашка, зудараш, чохь гӀовше саламаш луш. Шу вообще коьртана дика яц шу ублюдкаш. ХӀара зударашах дац, хӀара петухиг дела вопросиг хьовса вай. Ши петух, охьахе, нохчи зударий буьйцуш йош. Коран. Так. Вопрос, который я увидел комментарий и отложил. Потому что это вторая тема, вторая претензия ко мне. Первая претензия была, если вы помните, это почему я пленных чеченцев называю чеченцами, а не кадыровцами. Ответ мы получили, и он логичен и прав. Второй вопрос, он морально, моральный такой, этический. Берут ли они в жены любовницы европеек? Если да, то дадут ли в жены европейцу свою дочь? Или свою, это другое, и они не могут быть, они особенные. Тема заключается в том, что с одним военнопленным я поднял тему, которая называется «Почему чеченцы женятся на представителях женского пола любой нации, любых вообще, а своих дочерей не дают никому, кроме чеченцев». При этом я прекрасно знаю, потому что чеченцы были в плену и рассказывали: «Моя дочь жената на русском, моя дочь жената на, там, немце, и это нормально». А почему мы это обособляем? Это жизнь, да? Это жизнь. Есть разные вещи. Если говорить о традициях, чеченских традициях, почему на ментальном уровне заложено так, что чеченцы обычно свою дочь выдают за чеченца? Потому что у него есть возможность спросить за свою дочь, если она будет без на то основания и причины будет унижена, оскорблена или прочее. А если она выходит за эти рамки, за наши рамки, то в этом случае она обречена на что угодно. Просто в чеченских традициях на уже много веков не практиковалось, потому что мы держались обособленно. Мы были под российской оккупацией, и, в принципе, других контактов ни с какими другими народами у нас очень долгое время не было. Но есть пример этому. Вот, допустим, чеченцы, которые жили в Турции, да? Естественно, чеченки выходили за турков. Чеченцы, которые переехали в Иорданию, чеченки выходили из-за арабов. И те, которые оказывались в Европе, чеченцы, вот после Ну, понятно, они вынуждены были, да. Они тоже выходили замуж за европейцев или за кого-то. А в чеченском обществе, то есть они настолько было общество закрыто, было замкнуто, да, и поэтому традиционно это и по сей день остается. Но сейчас, как только сегодня чеченцев где только нет, по всему миру. Если в Новой Зеландии есть чеченцы, в Японии, в Китае, в Австралии, в Новой Зеландии, в Соединенных Штатах Америки, по всему Европейскому Союзу. И сегодня, если мне кто-то скажет, что чеченки не выходят замуж за иностранцев, это неправда. Ну вот и все. Все очень просто. Смотрите, я должен прокомментировать, потому что какие-то там подписчики не в курсе этой ситуации. Я знаю, что вы не комментируете там Тумсо, есть такой. От себя могу сказать, что моя программа работает, я плачу деньги за информацию, за разного рода информацию, в том числе за информацию о чеченцах, которые совершают плохие вещи. Я знаю, что Тумсо — это агент ФСБ. Поэтому его там претензии или там предъявы, он там на мне хайповал, что чеченцы особенные, мы получили ответ, что нельзя там демонизировать чеченцев и нельзя их идеализировать. Это обычные люди, которые есть такие, как они есть. То, что русские боятся чеченцев, я вот сидел и думал, задать этот вопрос или нет. Мы получили этот ответ от тех же самых военнопленных. Ну, давайте я вам задам, с вашего разрешения. Пожалуйста, пожалуйста. Вот, твари, а? Собака. Зака, зака, как дела? Всё, хьош дац уже цершини, къамелшан. Ладегӏа, дийа, чохь юьту чат йолуш, ТВП ладегӏа. Сан ладегӏаш цхьа юкъа листать деш дац уже и цхьа дес хабарш. Со дукха хьалха комментарешка хьош вара, чохь хӀун ду те нах, хӀун дуьйцу те хьош. Основном цхьа зуда ю ма аьлла суна, хьалха гина суна. ХӀун Закаевна дуьхьал цхьаъ ю цигахь. Ас просто сайн для себя, что время где-то сохранить йинера. Скриншоташ. ХӀинца цо бохуш дерг дац, и почему выходит, не выходит. Ну, массара нахана юкъахь дерг, при чём тут этот вопрос стоит вообще? Сен луш ду и хаттар? Сен луш ду цунна жоп? Сен оьшуш ду и вообще? И момент ас пролистнуть ду. Адам, цунна жоп короткий дар. Я разрешаю вам жениться на чеченских девушках, бо вообще я всё, что угодно можно простить, но не это. Подписчики задают вопросы. Подписчики спрашивают. Нохчий хӀума ца хӀотта. Любой чин да, нормально, обычный. А, цхьа проблема яц боху хьо, а? А цо хӀун боху, а? Бусал, цо второй вопросан цо ца бохуьйту аьлла, цо хьо бусал буй эр дара цуьнга, тӀаккха бусал динехь, муьлхха русский Иван бусал болахь цуьнга дӀайохуьйта езаш ву. Зака, хьо нохчи валаре, ахь короткий ответ хӀора дара хаьа цунна. Нохчийн къам сохранить дан оха тхайн мехкарий, тхайн нохчийн кӀенташ бохуьйту, хӀунда аьлча и мехкарий кхечу къоме дӀабохча, и церан доьзал тхуна пайдехь хир бац. Хьо таг яц, Зака, хьо нохчийн хӀуманна тӀехӀотта таг ялахьара, ахь эр дара. Кхин ахь вопрос нохчийн зударшкахьа, ас цец а йоккхур ю хьо котам. Хьо цхьа а вац нохчийн зударий бийца таг, оха тхайн зударш дерг оха листина. Напрямую, напрямую нисдалеш вопрос дац, осторожностью подобрать слова, вопрос ду, и таким же образом ответишь на сигалеш. Шу со хаттар, оцунна тумсо, ФСБшник ву аьлла информаци мичара тӀеэцна, билггал йоккхур яц оцу. Информаци бар, нахе информаци мичахь ву, информаци ло бар шен иштта, короче, ло бар. Боху Казарян, информацию о плохих, ну, тот, который делает плохие вещи. ХӀара Макала ву, хӀара, да. Нохчо гӀолелаш бо, нохчо соцур. За любую информацию я плачу. И хӀумаш дуй, иш по каждый Дохкуш бу, нохчо сразу и билгал дохкуш ду. И бах цо, и бах цо. Машалла. Обычный. Адам, цо Адам, айла. Цо аьлларг тӀаьхьара дешнаш дарий цуьнан? Вот всё, получили ответ. Они обычные люди, бах. Любойниг хьаяло, дӀаяло мегаш дац, кхиберш санна нах бу хӀорш, бахара цо. Это вукхунна хьалха, да. Вукхо и подтвердить декъ. И на весь мир, и на весь мир это. Да, 630 тысяч так хьажа шуна цунах уже. Это будут переводить на английский, немецкий, а? Того, давай, вперёд, короче. Чеченки, забирайте. Короче, хӀинца кхетаной. Аса хӀинца кхетий нохчийн къам Закаев нохчийн къоман пайдехь хир йоций, я цо нохчийн къоман тӀехӀоьттина цӀа дош эр доций, кхетий вай? И цхьа хӀума туьйр ду, и цхьа хӀума туьйр ду. И тузикех лаьцна йогӀун хӀинца. Гина вайн, гина вайн. Асан, Асан, коьртаниг хӀун ду хаьий? Я знаю, что вы не даёте комментарий по поводу Тумсо боху. Представь, да? Да, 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 да. И боху хӀун ду хаьий? До лакхара указание ю, и ма вийца аьлла хьоьга, суна хаьа, суна хаьа хьоьга, ма вийца аьлла. Вай ваша ма ву. Тузики авторитет ю хьалайоккхуш, цуьнан цӀе яьккхина, да, цу чохь, ша болх бу, ша беги. Цигахь аудитори ю йоккха, 630 тысяч хьажа уже цигахь, это. А, хӀинца хӀун боху хаьий, Тумсо вийца хьан йиш йоцу суна хаьа, до, вай конторера указание хьан ма еъний хьоьга, ма вийца. КӀентий, Не, а цо и вопрос лучу хенахь, вот Закаеве вид марша догӀу. Марша вогӀу. Делера салам, маршалла хуьлда шуна. Эца зударийн хьокъехь дуьйцуш делахь кхаа дезаш, вара иза развитый, вара иза политический, вуьшта цхьа деятель ма вай иза дац. И цхьа вай культурица хьалха связанный и муха хилла, и хӀун ду, и дан ма дара, дӀааьлча, вайн массарна юьхькӀам хир бара иза, и хьалха иза кхечаьрга маре ца бахийтар, дийца а дийцина вай, иза муха хилла ду, хӀун ду, до ненахой хила безий, иза бер, тӀаккха и ненахой кхечанхьара хилча иштта хуьлий, дукха хӀумаш ду цигахь связанный. ХӀинца и миччанхьа и маре яхча, кхечуьнга маре яхча иза, и цигахь бохам хилла, и цӀийнда дӀа а ваьлла, я кхидерг хилла. Шен дайша болчу цӀе йогӀуш, хьайн бераш далош йогӀу вай обычно зуда. И цӀа еача а дац, цо кхин къам ду чу далош дерг. Кхин нах бу цо, кхин культура ю цо чу ялош дерг. Цигахь, тӀаккха и церан ненахой, иза берийн ненахой, дехой уже кхин хуьлу, кхин дехой хуьлу. ТӀаккха эцу лулахь кхечахь, эцу культури юккъехь, цӀийца освоиться ца до цара. ТӀаккха цара лай амал елахь, лай амалехь и церан да хиллехь, тӀаккха лай амалехь кхуьу и бераш. ТӀаккха кхин дукха хӀумаш ду, хӀинца обычно вай зударий дӀабахчи, миччанахь бахчи, хӀинца тахана Сири бахана бу вай, цара учиться ца до, уьш шайн бераш далош хьабоху, мичча бахчи тахана ду иза, дац? Тахана дош ду иза. Цара хьадалош дерг кхин къам ду вайн чу. ТӀаккха а хӀинца и тахана вай деба а дебба, вайна юккъехь шорта нохчий бу бохуш лелаш дац вай, дера ду. И нохчий бу бохуш а дац, иза уже кхин нах бу, лай амалш йолуш нах бу. Вайн тахана юккъехь гуш ма ду иза. Вайн тахана факт ма ю, хьалха вахьйиллина ма ю иза, дац. Вай хьабалийна, суьйлийн махкара балийна, кхечанхьара балийна, шорта хьабалийна бу уьш. Вешан зударий тӀалам бо вай, бан а бина вай. И цӀа кхечаьрга и ца яхийтар, и цуьнан бахьанаш даккхий ду. И кхечаьрга ца яхуьйту, цунна, хӀунда аьлча цуьнан ненахой хир бу цундела. И ненахой боцуш волу таг гуттара а вай кегий долуш хенахь вуьшта, хьийзаво и таг, ницкъ хуьлу цунна. Кхечу агӀо ю цуьнан, и стаг. ТӀаккха и зуда маре яхана и тӀаккха цуьнан ненахой хӀокху нохчехь, Нохчийчу хьавогӀуш ву иза, тӀаккха цуьнан дехой ца хуьлу цуьнан юххехь. ХӀокху Нохчийчу хьадехча бераш, цуьнан тӀаккха дехой бац цуьнан. А цӀий ду цуьнан дехошкара. А и дехош шен цӀий, лай амал далахь а, вайна юккъехь дерзаш дац иза, кхана Ӏуьйранна уьш нохчий ца хуьлу царах. Тахана вайна юккъехь дукха бац уьш, мотт буьйцуш, нохчийн мотт буьйцуш дукха бац вайна уьш, а? Шаьш нохчий ду бохуш. Цаьрга вай тӀаккха зударий бохуьйту. ТӀаккха уьш вовшийн чучча доьлху, тӀаккха вай цӀийнаш эло, тӀаккха и культурный хӀума вай гена долу иза, дац, и термин гена ца долу иза. И чӀогӀа, цхьа и щепетильный хила ду вай иза, дац. ХӀокхо ма бахарий, дац, оццул деятель волу хӀара дац, хӀокхунна хаа дезара шен культурах лаьцна долу хӀума дуй иза. Тхо простой болу колхозникашна хууш долу и хӀумаш дац уьш, хӀокхунна хӀунда ца хууш дара иза, дац. Шена хиъча а дуьйцург хир дацара цо иза, скорее всего. Ну, хаа дезаш дара иза, дац, и чӀогӀа щепетильный хӀума а ду иза, дац, шен бух болуш дац, иза наха лелийна хӀумаш ду уьш. Цунна хаьаш ду и шадерг. Цунна ца леа иштта деха ответ дала, цо коротко, чтоб спросить легче было, он дӀадерзий. Он это всё знает, цунна шадерг хаьаш ду. Ахь аьлларг-м цхьа шеко йоцуш бакъ ма дуй. Кхин хӀун ду цигахь, чтоб спросить бохург, цо хьадийцахь, кхечу къоме дӀайохуш цигахь спросить дан нохчийн нах яц, кхин шайн йоӀаца, даьлла хӀума доцуш шайн йоӀана цхьа цуьнан шолгӀа йича я цуьнца харцо йича, кхечу къоме типа хатташ яц бохург хуьлу хир, гуа ответ нийса ма дац цигахь. И ответ дала дезаш дерг цхьаъ дара. Это, тхо нохчийн къам сохранить дан, тхо культура сохранить дан, оха вахархоша ма бахара. Тхо мехкарш бина доьзал цу къоман пайдехь хилийта. Тхо мехкарий кхечу къаьмнега дӀабохуш церан доьзал тхуна пайдехь ца хуьлу, тхо къоман пайда ца бо цо, тхо къам сохранить дан, тхо къам истреблять деш долу дела. Испокон веков тӀемаш, 400 лет гӀазкхашца тӀемаш, тхо къам да ца даийта бохуьйту оха тхо, ма и ала хӀара нохчо хӀуманна тӀе, хӀунда аьлча и аьлчи кхо тӀаккха хьо бусалба вац аьлча ма волий, бусалба ву ша цо ала, тӀаккха хьо бусалба хилча хьан йоӀ русский бусалбачуьнга, турккига, Ӏарбо, любойчуьнга дӀайохуьйта езаш ца хуьлу аьлча, иччахь кхача ма дой, цунна хьо шен хӀуманна тӀе хӀотта йиш йолуш вац и. Это, хӀунда аьлча и нохчо вац, и бусалба ву. Цунна пуч битта мега, цунна харц дерг дийца мега, выгода дий шен, выгодно хӀуманга. Дуй баа, дуй къарба мега. Нохчочун ца мега, нохчочун ша аьлла дош кхочушдан дезаш хуьлу. Это, кхузахь кхин хӀума ду. Вообще кхин хӀума ду. ХӀара шен хӀуманна тӀе хӀотта вогӀун вац, шен хӀума дуьйцуш вац. Цундела йоӀарш иштта Дала йоӀарш хӀотто, шен дайшин хӀуманна, шен хӀуманна тӀе ца хӀоьттуш. Нахана хьалха йоӀарш хуьлу, Далла хьалха йоӀарш хуьлу кхо. Шу иза йоӀарш чуьра хьаладевр дац шу Дала мукъалахь, шу нохчий хиллалц. Дела возалор дер дац, шайн хӀуманна тӀе хӀитталц, цӀарна нах хила дӀагӀур яц шу, Закаев. Я шу цхьанне нах хеташ яц, я хетар яц, хьуна хӀул тӀехь муххала. Хьо ваьлла хьуна. Просто охьахиъна йолу русский быдло яц, цара цхьа украинец ма яц яра Карпенко. Просто русский быдло яц, цунна хьалха хиъна, и даьсса къамелаш деш. Русский быдло дала ответ доцуш. Хьо хьан таг хетар йо, Закаев, нохчий зударий, ахьа муха буьйцит? Это хьо нохчий зударшна тӀехӀоттаг ма яц хьо. Вообще в контексте того, что можно, не то, что там разрешил, не разрешил, вообще даже обсуждать ещё можно, не можно. А можно, не можно, а можно, не можно, обсуждать можно, хӀунда цигахь, не можно, хӀунда цигахь. Можно, хӀун ду хаьа, можно зуда бийца мега нохчий, тумсо вийца мега, вот тебе ответ. Это, догара хьадеана приказ ду, нохчий зударий бийца, тумсо ма вийца аьлла цара. Представь, да, представь, зударий. Вообще зударий обсуждать муха бу, нохчий зударий. Это что, тряпка или что это? ХӀума яц, хӀума йоцуш, хӀума юш. Это такая вещь. А, всё, мы Тряпка, теперь Закаев ю. Тряпка Закаев ю, Закаев таг яц, Закаев таг хилла ахьа ма боху, и хӀун къамел ду дан аьлла. Тумсо вуьйцур ву аса, нохчий зударий аса буьйцур бац аьлла, дара Закаев таг елахь. Тумсо вийца Закаевна пурба ца делла до шен конторе, хьа аьлла, тумсо вообще не обсуждайте аьлла. ХӀокхо баха ма бо, я знаю, что вы не комментируете по поводу тумсо, ахь цхьа жоп лур дац. Уже охьаховшале обсудить дина ма дуй. Это, ша дерг обсудить дина ду, обговорить дина ду. Нохчий зударий бийца, тумсо ма вийца аьлла кхуьнга. Закаев, хьо таг яц. И до цига Лондонехь хиъна Ӏаш волу, и цунна бухахь долу гӀант дуй, и подпиленный ду, и миччахь хенахь жима и развалахь, кегдалла охьавужу волуш гӀант дуй. Цунна иштта лелавеш ма вуй, цундела осторожничать деш. Иштта ду цунна бухахь долу стул. Вова, и Карпенко вац, Вова, цхьа нохчи йоӀана, короче, цхьа барт бан гӀертар ву, тӀаккха нохчи цхьа цунна еттар ю, тӀаккха Карпенко эфире ваьлла эр ду. И хӀун къамел ду, короче, хӀокхузахь премьер-министр суна разрешить динера, суна мир хӀунда биттина хӀинца, короче, это что такое? Вот именно, вот именно, Альберт, хьажал, дац, премьер-министр вуй, на весь народ, дац, целый народ да лаьцна, дац, вистхуьлуш ву иза, дац, цунна уццул шнир муха хир ю, дац, целый народ представлять деш, цхьа хӀун ю ца хууш, Карпенко, дац, чмошник, дац, цунна интервью муха лур ю, дац, гонахьа болчара селна ди, дац, муха юьлуьйтур ву кхуьнга, вист муха хуьлуьйтур ву эцу чмошника, дац, как они могут позволить себе, дац, цуьнан гонахьа догӀу сир куйнаш дехкина, цхьа кӀентий бац, цхьа хӀунех дина кӀентий бац цигахь, дац, как они могут позволить такое, дац, на весь мир боху сан, дац, эцу кепара интервьюш луш, дац, это чё такое, дац, настолько, как, муха эр ду, дац, хӀара Путинан, дац, юй хууш, дац, мостагӀа ю хӀара, дац, чмо ю иза, дац, и юй хууш ю иза, дац, а хӀорш, дац, скрытый йолуш, хӀара вайша къоман, дац, настолько, дац, хӀокху дуьненахь, дац, вай безобразно гойтуш ду-кх цара. Настолько, дац, вайн мостагӀий бу-кх уьш, дац. И Закаев хилар цунна гонахьа мел вига, дац, хӀунда аьлча цунна тӀе а хӀиттина, цунна юххе а хӀиттина, дац, и интервьюш йолуьйтуш лелаш болу уьш, дац. Шайн вара дениг хилийла царна, дац, варш еш ма дара, дац, царна моьтту хир ду и, шайн чекхдер ду, дац, нохчий уццул хӀокху дуьненна хьалха, дац, позорить деш, дац, шаьш, эцу Рамзан хӀума дийр дац, кхечо хӀума, Путин уьш шабеш муьлш бу хаьа, а шу дуй варш, дац, вай будете нести ответственность, шу как, дац, поколениями, дац, ответственность, дац, шайн луъче шу дахкарш варш шаьш ма дара долу. Шоьга доьху шуна гечдар, къинтӀера довла. Если Карпенко претензии есть, цо, допустим, познакомиться дойцу, короче, да. Вообще, цун понятие муха ю, гӀазкхи ма ву иза. Он ваш этот старший разрешил, чё вы ко мне этот претензии предъявляете? Эр ма дуй, цо нийсхар ма ву, как бы. Ну, с его точки, Альберт, ну чё, да, со своей точки зрения, кхетам важно будет, я не знаю, как Закаев теперь очистится вообще, как он может, каким способом можно очиститься от этого, потому что это никто не примет. Ни ваххабисты, ни атеисты, никто это не примет. Ни один нохчи это не примет это. Может, мы ему слишком чести даём, что он, да, что он должен был так сказать. Это как бы аят, вам дозволены чеченские женщины, да, короче, ситуация, как в аяте. Бусалба Закаев, бусалба Закаевс дала дезаш долу ответ нийса ду. ХӀунда аьлча муьлххачу къоме бусалба, муьлхха къомо вала бусалба хилча шен йоӀ дӀайолуьйтуш ву бусалба, ша бусалба вала. Нохчо вала вац. Нохчо вала, цунна хаа деза. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Четырёхслойный акбаруш. Я не знаю, еле-еле прослушал вчера. Мне так буьйсанна она ценилась после этого. Ну, вот это интервью после интервью. ХӀун дара цара цигахь? Нормально. Нормально ду боху нохчийн зударий, кхечу къоман дӀадалар, цхьа а проблема яц боху Карпенко, Закаевс вахийна. Царна я не вижу проблем боху. Короче, иццехь берш буй, Иорданехь болчара Ӏарбошка бохуьйту боху, Турцехь болчара туркаш бохуьйту боху, Европехь болчара европейцаш бохуьйту боху, это нормально боху Закаевс. И момент суна гира. Чу Закаев таг яц нохчи цхьана хӀуманна тӀехӀотта, зударшна тӀехӀотта таг ца хилира Закаев нохчи. Ас хьан дӀаяхьа это видео хӀоттае. Ну, цо иштта элира, что как бы нормально ду аьлла ца элира цо. Просто цхьа темашна иштта отмазываться даеш вара иза, шега аьлла оцу хаттаран. Карпенко как это понял? Он говорит, ну, всё, видите, это нормально. Вот. Кхечу къомах болчуьнга яхийтича, как бы ответственность кӀелхьарйолу, туда-сюда. А так, со временем иштта нормально. Иорданехь, Турция. Ну, типа, бусулба нахе нормально ду аьлла гӀерташ вара иза, короче, ала ца луш иштта. Не готов, не подготовлен был к ответу. Не, аса-м тӀаккха бусалба хилча, бусалба муьлхха къомах вала йогӀийта езаш ма ву Закаев шен йоӀ вуй? Бусалба динехь ву де. ТӀаккха Закаев цигахь виста, я не могу дать вопрос на этот ответ аьлла. Ма деза цуьнга хетар, со хӀунда аьлча со лай ю, со Ӏарбой дин тӀехь ю, хӀунда аьлча со бусалба елахь, ас сайн бусалба йоӀ а, бусалба муьлхха къомах вала дӀаяла езаш ву со по исламу, по Корану и сунне. Аллах мне запрещает уделять внимание своей нации, потому что со сайн нацин дош аьлла тӀехӀоттахь, со сайн ден хӀун аьлла динга хьалаца дезаш ву аьлла дезаш ма дара цо цуьнга. Адам, и видео Закаевца юьйцу. Адам. Маршал ду шуьга. А вам не показалось, что этот Подсолнухов специально сговорился с Закаевым, это, лауреат, разнести ма яра церан осиное гнездо? Вы помните, когда кхера а вел и жирный свин вацар, чёрный свин, Подсолнухов? И этот Тумсо ещё, помните тогда провокацию, вот это вот, что чеченки за других не выходят, а украинки выходят за всех. Вот не кажется вам, что это связано с этим? Этот Подсолнухов и Закаев сели вместе, чтобы Закаев иштта дуьйцуш ма ду, къомиг цхьаъ дуьйцу, шариӀат йийр ю олу, а Европиг демократический йийр ю бохуш. Уьззам дац теша, и вам не кажется? Прислушайтесь, присмотритесь к этому ихнему фейковому этому гуйр спектакль. Ши хьакха вахьа хиъна, хӀара нохчий ю бохуш йолу хьакхий, важа гӀазкхи украинский хьакхий. ХӀа, Халиф? Хорошо, брат. Заз, хӀун ду хаьий хьуна? Тумсо таг яц. Иштта прокомментировать дийр ду-кх ас и церан. Заз, марша могуш йолу, тӀаккха. Заз, хӀун ду хаьий хьуна? Тумсо. Вы просто в ту сторону, вот посмотрите, вот подумайте в ту сторону. Да, да, да. Хьажа, Заз, муха ду хаьий хьуна? Сговор. Лауреат разворошил этих тварей. ХӀун ду хаьий, Заз, Тумсо са ответ муха делла, короче, дунядин ваши выходит. Тумсо нохчийн къоман тӀехӀуттуш валаре, ас ма-аллара, ответ цхьаъ хир дара цигахь. Тумсо бусалба ву. Тумсо Шварцер Адам. Он специально провоцировал, чтобы вот, чтобы в следующий, хули, вот этим интервью с Закаевым он показал, что они все одна группа, понимаешь? Одно. Вот, вот, вот. И ду-кх ас дуьйцург, ас бохург ду, Тумсо йиш ма яц украинцашка цхьаьнгге хӀума баха. Тумсо гаэр ма ду украинцаш, хьаерзал Тумсо тота хьо ма йоӀ бусалба ю, по сунне, по Корану и сунне хьо хьайн йоӀ бусалбачуьнга, любойчуьнга дӀайойта езаш ю, хьайн хӀост ца дойуш Ӏад эл Тумсо аьлла йиш ю. А нохчичуьнга церан аьлла йиш яц, нохчий шайн къам сохранить дан, шайн мехкарий, шайн къоме бохуьйту, церан доьзал шайн къоман пайда хилийта. Церан дехой, ненахой нохчий хуьлу, тӀаккха тхо къам доккха хуьлу, тхо къам даьржа, тхо къам сохранить дан гӀерташ ду, тхо Ӏарбой бидхьожо идеологи сохранить е яржо гӀерташ дац. Это тхуна тхой къам ду важный. А бусалба динехь шен къам важный долчуьнга хӀун аьлла вайна хууш ду пайхамарс. Это цхьа хаза мотт буьйцу цхьа пайхамар хилла-кх цхьа вайтан Ӏарбошна. ХӀокхуьнца ала кхин дуьнен тӀехь цхьана къаьмнаш дуй ца хууш. Это бусалба, ша долу идеологи Ӏарбой мотт царна ю, Ӏарбой мотт ялсаманехь бу, священный язык бу аьлла. Кхин къаьмнашах вешаш воцуш цхьа чоьш хилла-кх эццахь, цхьа пустынехь юьллу лелаш цхьа обезьянаш. Это цхьанне къомах бешаш боцуш идеологи тӀехь бу хӀорш. Цундела кхеран шайн къоман хӀуманна тӀехӀотта йиш яц, хӀорш нах яц. Кхетий шу, хӀорш нах яц. Шина стагана юкъахь, шина нохчичун юкъахь йистхилийта нах яц уьш. Маршалла ду кху чу. Чу. Сумотря дон, цуьнан цхьа Ӏалашо яра дона, и хӀуй дона, и комментарий селлар дона. Ичкеринский паспорт, хӀун дина, украинский парламенте утвердить дан гӀерташ. Я и церан бен ца хетара суна цуьнан интервью. Цундела дийцира цо, может, со демократический агӀор парламенте хьала, какого мнения, то он правительству, баса, хьовса-мовса. Ну, царна хаьара дара, дара, чтобы мировая общественность там имела такое мнение. Так, и паспорт юьтин цель. Кхин ца хетара суна цхьа цель. Саваш, паспорт, кхузахь ни при чём ду паспорт, цуьнга, паспорт хилла, цхьа пачхьалкх хила еза маьрша, шен территориальный, цхьа, доза долуш. Адам, хьо чохь вацара моццара генахь хилла, и видео мулланагера алалахьна соьга, иза цо хьуна ответ ло ас цӀа. Ас боху, паспорт цхьа а цель яц, паспорт хилла пачхьалкх хила еза. Пачхьалкх хила еза, доза а хила деза, хӀокху граница хила, утверждённый карта а хила деза. ТӀаккха цу пачхьалкхе посольствош хила еза, кхечу пачхьалкхе, а паспорт иштта хуьлу, просто так цхьа ну, вагӀа, вагӀа, Европехь хена Ӏаш нохчийн паспорт ду хӀокхахь бахара, цунах вукху цо брошюрка, и паспорт дуьнено признать дан дезаш ду. Миччанхьа а кисана диллина, вогӀа бакъо хила езаш ю, муьлха границехь дагайта, вогӀа, вогӀа, тӀом беш, цӀий Ӏенош бохуш бо, махка а хиъна паспорт цигахь цхьаьнга утвердить дайтарх, цунах вайна цхьа а пайда бац. Тахана да Украина вай а вара и цхьа проброш шайна, и хӀокху Европехь берш шайн пайдехь хилийта, иштта хӀума, ну, шайн цель ю-кх церан. Это, тахана украинцашна мясо еза, вацкашна санна хӀокху чу гӀехка. Это, ас хӀун боху, Украине вогӀу нохчи цхьа кӀант вала езаш вац, цхьанна а вара. Это ни с этой, ни с той стороны. ХӀунда аьлча нохчийн къам иштта ду хала долуш, иштта мехкаршна кӀентий ца доьш, сийна цӀе йоккху кӀентий бойуьйтуш. Это Закаев и дийца стаг яц, Закаев шега до Лубенко дийца аьлларг бен дуьйцур йолуш яц, хӀокхахь гуш ду нохчийн зударий обсуждать бан ма гина кхунна, но Тумсо ма вийца боху, я по поводу Тумсо не даю комментарий аьлла, ваха. Дуй, зударий дийца. Но нохчийн зударий бийца мега хӀокхунна, Тумсо вийца ца мега хӀокхунна. ТӀаккха кхунна указание догара сверху хьаяйтина. Халиф, Халиф, гой хьуна, дац иза тхо простой нах ду тхо, иштта, ладугӀуш ду тхо, дац, по всему миру дӀасакхийсина ду тхо, шорта ду тхо, нохчий, дац. И Тумсо обсуждать ван мегаш дац, а тхан зударий обсуждать беш бу. Цхьа Тумсо обсуждать ван мегаш вац, а тхан зударий обсуждать дан мегаш ду. Тхо, цунна ца хаьа, тхуна ца хаьа цуьнан политический подоплёку юй, хӀун дуй, мила дуй. Нам это до лампочки ду тхуна, шадерг дац. Ну, факт другое, дац. А какой-то Тумсо, да, цхьа шнир ю иза, цхьа шнир бахьана долуш, дац. А он целый народ и женщин, он там, короче, можно обсуждать. Ничего себе! Да, он настолько оскорбляет, муха дийр ду, къам. ХӀинца чӀогӀа новкъа да, дуккха нах хир бу, новкъа де нах хир бу, да, тхо простой нах дуй, тхуна чӀогӀа новкъа дуй, страшный хӀума ду тхуна, дац, тхуна тӀекхуш долу хӀума дуй, иза дац, цхьа гӀаз бахьана долуш дац, тхан зударий бийца мега кхунна дац, цхьа вир дуй, дохкаделла долу, и дийца а ца мега кхунна дац, иза хӀокху дуьненна а хууш долу дац, и вир дохкаделла дуй, и тварь дуй, шадерг хууш хилча дац, а тхан зударий дац, деши санна болу дац, уьш бийца мегаш ду хӀокхунна дац, тварь ша ма-дарра долу дац, а цунна тӀехь хӀун, хьан тӀехь хӀун цуьнан политический подоплёка яра цуьнан, или что-то он ещё там, какие-то там, какие-то дела он там, да, тӀехула дӀадукъи шадерг а дац цуьнан, муьлха чӀагӀо дац, цо и кегийнехь дац, самое главное, он оскорбил целый народ дац, целый народ оскорбить дина цо дац. ХӀинца и хьастагӀа дӀо, шишан тӀехаийна волу кӀант вац, и целый народ дара тӀехаийнарг дац. Это ещё цветочки оказались в сравнении с этим. Цо целый народ ди зударий дац, бех би цо дац, тварь ша ма йогӀу дуьненна хьалха дац, и термин хӀума дац, иза дац, каждый нохчичо дац, чӀир кховдо езаш ю цуьнга дац, вир ду хьо аьлла дац. И цхьа иштта го суна и дац, Вахархо, вахархо, и Закаев таг валаре дуй, и нохчий хӀуманна тӀехӀотта таг валар, цо хӀун эр дара, хьан, цо нохчий зударий ас ца буьйцу, хьо чохь нохчий зударш лаьцна, цхьа вопрос, цхьа просто ас цец йохур ю шу, ну, Тумсо ас вуьйцу аьлла. Тумсо ас хӀунда вуьйцу аьлла шуна, Тумсо ас яьккхина видео дӀа а хӀоттийна, хьовсал, Тумсо ас тхо зикар деш болу нохчий голубойш йолу, наркоманаш йолу, алкоголикаш йолу хуже бу боху. ХӀара таг оха тхаьш сацор ву, я шайн волчара сацор ву, тӀаьхьа де аьлла. Хьо таг яц, Закаев. Хьо нохчашна тӀехӀотта таг яц. Хьо вахархо ма ала, нохчий зударий бийцина цхьа хила таггам яцара хьо, цхьа зуда йийца. И то, тхо нохчий зударшкахь долу доьналла дац вайгахь. Гнида хьо ма-дарра долу. И то, тхо нохчий цхьана зудчуьнгахь долу доьналла дац вайгахь. Ес тотакх ю хьо. И то, хьайн цӀоган дац, хьайн цӀоган просто там беш, йоле лелаш, ес тотакх ю, хьайн цӀог лардеш. И то, хьайн цӀоган байн бала бац, хьайн байн бала боцуш тотакх ю хьо, Закаев. И хьоьга ца аьлларг ю-кх тотакх. И то, хьо яц бохург ю тотакх. Делан дуьхьа ю, хьо таг яц хьо, Закаев. Хьо таг хилла ахь Тумсо, конечно, обсуждать, Тумсо кто такой, его не обсуждать. Нохчий зударий хьо чохь бийца вай ду, къамел, короче, доццар ду шуна, ас могуьйтур дац шуна и дарахь. Это нохчий бийца, нохчий зударий бийца, хьо чохь нах яц вай. Это нохчий зударий доьналла долуш, къонах зударий бу. О, тхо зударий цхьаьнгге ца буьйцу аьлла, хьо таг ца хили, но Тумсо ца вийци ахь. Это хьо таг яц, Закаев. Ас ма-аллара, Тумсо ас аьлларг дӀа а хӀоттийна, хьовсал, хӀара тхо вац шуна, хӀара нохчий яц шуна, хӀара мудак ю шуна эр дарахь. Хьо и Тумсол хуже мудак ю. Хьо Тумсо вийца а ца яхьаш, таг йоцу хӀума ю хьо, Закаев. Хьан варий ден неӀалт еттий хьан цӀенда. ЦӀа чу са деана таг хила дӀа ма гӀойла хьо. Тумсо вийца а ца яхьаш, представитель ю кхара. Хьайн ден дакъа текхадой, хьайн ден дакъа дуй, хьайн ден дакъа хьойла, шайн ден дакъа текхадойлаш массара. Цара нохчийн къам сама цӀа чу са деана. Там хӀун видео яра? Трактор тӀехь верг вуй? Мулекъ нах, мулекъ нах муьлш бу? Мулекъ нах дера бу и керстанна хьалхабовла лелаш берш, церан гӀо деш берш, церан дакъа лаьцна берш. Оцу нахе кхаъ баккха, оцу мулекъ нахе деллачу боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лазош хила долу Ӏазап къематде царна хиларш, хиларш кхаъ баккха, муьлш бу уьш? Уьш дера бу, бусулба шен вежарий а битина, керстанаш герга бина лаьттарш бу боху Дала Къуръанехь. Аша ма алийла боху, Делан дуьхьа араваьлла волуш волу стаг дӀакхелхча, и велла ву ма алийла, и велла вац шуна, и дийна ву шуна тахана гуш вацахь. Вай тахана оьшург хӀара ду, хӀара гӀазот ду. ХӀокху чохь бусулба пачхьалкх хир ю шуна, хӀокху чуьра керста ара а вер ву шуна. Амма оцарна гӀо деш берш, уьш дуьнен чохь а юьхьӀаьржа хир болуш бу. Аллаху акбар! Ну, иштта нохчийн наношна шайн кӀентий беза ма ца безаре, машаллахӀ, кхин любовь, вай нохчийн нанас ша хьоьстуш дуьненна гойтуш. Тхо нанас со-м ца хьаьстина цӀа, я тхо дас, со маравоьллина хан дагайогӀуш вац со, я те Дела вазлур вац, со мара а воьллина, со дас Ӏойдина хан даг ца йогӀу, сон иццал жима волуш бен, воьллинехь, маравоьллинехь вац со. Нахана гойтуш нанас ца хьийстина, со цӀеллиг вара, цӀа нахана гуш маравоьллина вац со, тхо нанас, хӀорш хӀун ю, со тӀаьхьакхуьуш вац. Аса нахана, нехан наношна шайн кӀентий беза а ма ца безаре, мара бохка, нехан наношна безаш бац. ХӀокхара миччанхьа дӀа а хьежош, байа мегаш бу нохчийн кӀентий, шаьш насиловать бан, пытать бан мегаш бу. ХӀара лицемерие яц, хӀара блядство, просто уже тӀум не выдерживаю просто. ХӀара боьрша доцу хӀумаш дац, кхин камера тӀе хьажийча, йоьлхуш, хӀий, дуьнен гойтуш, юха охьахевшина, хӀокху маьрша пачхьалкхера еана, хӀара цхьа быдло русский хьалха вахийна, нохчийн зударий обсуждать бен, тумсо ца вуьйцу. Шайн ден дакъа текхадойла шу, шайн ден дакъа йогӀийла шу, ша еш ма нах яц шу, я. Просто отвращение йина-кх аша. Массо шу уже цхьана хьахичи ненависть, отвращение шайга йина-кх аша шайх. Нах яц шу. Амон Ра, халиф, присоединяюсь к твоим проклятиям. Массаьрга маршалла хаттийта соьга, Адам марша вогӀийла, вахархо. СМ, Ибрахим, массаьрга доккха маршалла. Марша вогӀийла. Обарг Зелимха, шу массо а марша догӀийла. Разрядите обстановку просто. Соьгара маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла. Массаьрга марша вогӀийла. Маршалла ду. Ламанхо, марша вогӀийла. Ламанхо варий? ХӀа, марша. Заз, хьажал, Ӏовдал яц, массаьрга а шега маршалла кховдойтуш, шу мила шу Ӏа. Со ю кховдош, а они, если хотят, хьакховдор ду. Хотят, конечно. И мне не важно, хьакховдор. Главное, дӀакховдо. Награды больше будет. Маршалла ду массаьрга, Заза, Деле маршалла ху, маршалла. Со жима доккху, сихо волуш волу де юкъа ца еш, Ӏа къаьсташ шуна. Марша, массо а маьрша, могуш хуьлда Дала. Кхетам бац, нохчийн кхетам маьрша боккхийла хӀора. Держит позиции, да. хӀара йиш а ма яц. Вай юха долу кхара шайн луъург дуьйцур дац хьуна, Заза, да, вайн чохь са а долуш хӀума дуьйцур дац кхара, вай хӀара харцо, хӀара Халиф, цара, Халиф, Халиф, цара мел дуьйцуш дерг шайна дуьхьал дуьйцуш ду. Поэтому надо сидеть и молча слушать, и просто правильно понимать, куда они клонят. Понимаешь, всё, что они говорят, они говорят против себя. Лучше бы молчали, оццул. Не такие уж вы не удались умом. Хотя бы молча сидели бы, и шаьш выдавать ца беш. Иштта, юха, юха, алчу. Маршалла дойла массаьрга. Массаьрга маршалла ду шуьга, да. И цхьа иштта ситуация Ӏоттало, иштта цхьа нисало иза, и хӀума дац иза. Цхьа иштта хезаш дац, цхьа хӀинца тхайгара тхуна ца хаахь и дийца, ала, я и лелош долу хӀуманна тӀехь уццул юьхькӀам ца хилахь, шуна хаа деза, и кӀентий боцуш дац шуна, йоӀарий, шуна хаа деза шуна, бу шуна шайн йижаршах, шайн несаршах, шайн наношах баккхий беш, нохчий болуш, дац шайн культура хӀума а йовза а йовзуш, кӀентий бу шуна. Дала мукъалахь хир а бу шуна уьш, дац, ма мотталаш, и бац алий, дага ма далаш. Уьш вайн примераш бац шуна, уьш цкъа а хилла а бац шуна вайн примераш, дац. Самое главное, аша хӀинццалц а бина тхуна юьхькӀам, мел долу хӀуманна тӀехь а бина аша, дац, тӀом балахь, дикачахь, вочахь далахь, тезет далахь, зуда маре йогӀуьйтуш далахь, муьлхха а гӀо дац, шуьгара тхуна юьхькӀам хилла. ТӀаккха шу тхан тахана иштта цхьа ногӀер дуй, мах хадабайта нахе йиш яц тхан. Уццул кӀентий-м хирг хир дац тхо, ну, хаа деза шуна, шух дог а луш дац, шу бай дац, тхан доккха хӀума дац шуна. Шу термер тхан доккха хӀума дац шуна, хӀунда аьлча шуьгара кхуьуш бу тхан турпал кӀентий, турпал йоӀарий дац. Шадерг а шуьгара хуьлуш ду тхан гӀиллакх, ийман, тхан культура яц иза, сохранить еш дерш шу ду. Цундела шуна Дела реза хилийла, хаалаш, тхо дуй, иштта кӀентий дуй, аша кхиийна ма ду тхо, шу ма ду тхо. Шайн кӀентий буй хаа деза шуна. Дела реза хилийла шуна. Дела реза хуьлда, Дела хьайнца. Юху, юху, ас ойла еш дерг хӀун ду хаьий шуна? ХӀума. До того оцу чӀогӀа лицемер юй хӀума дуй и Закаев боху. ЦӀа ваххуй, телефон тухий, Рамзане ваша, Ахьмад-Хьаьжин Дала гӀазот къобал дойла бохуш къамел до цигахь. Кхетий шу? Карпенкон хьалха ваххуй, хӀун аьлла международный экстремист, хӀун аьлла, хӀун аьлла Путине, хӀун аьлла аша бохуш, цӀе и дуьйцу тӀаккха сразу. ХӀокху юха сел ялхе юха кхин дуьйцу. Хьан, юха тӀаккха и тема полностью обговорить йина ю цара, цигахь луш долу вопрос. И муха хаьий шуна? Тумсо вопрос обсуждать деш дац цо, зударий вопрос обсуждать деш ду цо. Кхетий шу? Цо аьлларг, не обсуждается Тумсо. Цара хьалха обсудить дина ду и вопрос. Оццул дӀаяьлла ю кхай, да? Оццул дӀаяьлла. И ше хьабохуш дерг, Масарел один из первых, и хьаваийтина иза, Аслани, Аслани иза, и шиъ хьаваийтина ву специально, нохчий карзахбахар, дуьхь-дуьхьал бахар, религиозный почве тӀехь бохуш. ХӀокхо деш хила долу къамел ма дуй. Любой таг вац, ИбрахӀим, хӀинца цо аьлла долу хӀума дац. Любой таг хӀинца баккха цо, хьан баккха цо, иштта и ду кхай вайн, хьовдал ма дац и вай. Нохчий бу аьлла, иштта тӀе а вахана, хӀума ала ца ваьхьаш, ма Ӏе баккха зударий. Любой адам санна ду шуна тӀе а вай шай, хӀокху хьан Ӏе баккха цара. Цунна хьалха хьан баккха цара. Шайн бист хила паргӀат, ял вогӀу варц, шайн луъург де баккха. ДогӀу хӀинца Иорданехь бу бах, дӀабахана, Ӏарбошка бахана бах. 200 лет дац шайн нохчийн мотт ца бицбеш, шайн цхьа Ӏаш бохана и нах цигахь дац, хӀинца. Турце баханарш хилийта, цигахь бу шайн юьрташ йолуш, Ӏаш просто туркойн мотт, нохчийн мотт бицбелла оцу наха. ХӀинца. Тахана хӀокхо ца бах дац, ца молло меттахь, ницкъ вахийна, со ву уьш дӀалуш сан йоӀарий. Хьайна тӀе лацахь Закаев дац, хӀинца. Нохчий ма бийций шайн хӀума шай, я. Бехк ма биллиш. Бехк ма белаш. И ваьхьаш вац моьтту суна, и цуьнан гонахь цо гулбина болу цхьа будулакаш бац, царна хьалха ца ваьхна иштта, короче, ала. Ага, ага, будулакаш-м тӀехула дӀабарчу. Кремле указание ю. Кремле указание ю, шега дийца аьлларг. Шега дийца аьлларг дуй, гуш ду-кх Тумсо обсуждать. Тумсо обсуждать ма ве аьлла указание Лубянкера. Хьан нохчийн зударий бийца аьлла. А Тумсо вийцахьара таг ялахьара, оха хӀун эр дара, милиша ма ала, нохчий зикар деш болу нахана цо аьлларг дуй. И хӀокхул тӀаьхьара нохчий яцахьара къотӀаллина хӀума ю, хӀара вообще нохчий хьакхалуш яц аьлла, и эр дара оха. Ну, нохчий зударий обсуждать би оха, ша санна йолу таг йоцу хӀума цӀа Ӏахийна. И аьтту бала, и вай Кадыровга до, да, гӀазот къобал дойла Ахьмад-Хьаьжи бохуш, и цхьа массо а меттанаш тӀе а, иза яра оха чу тасаеш, да, массо а метта дӀатийсаеш, хӀумаш дуй, эдиша. ХӀокхахь цхьаъ дуьйцу, кхечанхьа кхин дуьйцу, да, со суй я муа, да. Итт юьхь йолуш, да, со аса керт гӀазкхелла боьха хӀумаш ю кхо, суй. Хьажа, в его планы не входило нохчий зударий бийца у Закаева. Это подлый этот, мила ву и, помешанный на саляфи, мила вара и, Подсолнухов вац. Он ему сделал подлянку про зударий хаьттина, понимаешь? В своём стиле. За, лапотневом стиле. А? А деши олдала. Тумсо ты не обсуждаешь, так, и Тумсо сан и вопрос не обсуждается, аьлча, ваьлла ма вари, вари. А он же представляет себя таким прям начитанным, умным политиком, Да, да, да. демократом, и он не может отказать в ответе. Да, да, и прямой эфир, прямой эфир ма яцара иза, это не был прямой эфир. Не важно. Яц де, яц де, это не прямой эфир, важно, и вот именно эфир ца хилча, и ваьхьар ма вац, Подсолнухов же по-дружески украинец. Не, могут сказать, вы понимаете? Вырежи вот этот вопрос, ответ вырежи. Он не может, он ничего не может сказать, он только делает то, что ему приказывают. А вот этот Подсолнухов, это кремлевская тварь. Кремлевский подберезовик. Лишний Кадыров, могу из-за Эскер тӀе а деана, да, зударшка, цхьамма аьлча, да, летий, летий, ша вега валлалц леташ дӀабовлуш хилла, да. Тан. Не надо вот сейчас говорить такие вещи. Эфире. Хьо вел дӀаваллалц, кхин нохчий зударий ма хьахабела, хьуна могуьйтур дац хьуна. Оха тхай гӀуллакх тхай къастор ду хьуна, хьай гӀуллакх айхьа къастадела, украинский зударий буьйцуш дац тхо, кхин цхьанне къоман зударий буьйцуш бац. Кхин хьо вел дӀаваллалц нохчий зударий ма хьахабела. Всё, дӀадаьлла дара кхин. И тема закрытая я хьуна. Проброс, значит, заодно делает, шей по-будулачески, церан главарь ма ву и, что хӀумма а дац бусулба хилча. Там много вариантов. Ну, повод ихнего сходняка, повод интервью, это всё вот, чтобы вот хоть кто-нибудь его приголубил, приласкал, Подсолнухова, да, лалаквойл. Это морда его свинячья, а, доккха хӀума ду иза. Пацан, и цигахь шуна муха хета, цигахь гулбелла болу нохчий бац за Украину тӀом беш болу? Уьш на ваххабистической волне буй аьлла хетий шуна? Бу-кх, муха бац уьш. Но ИГИЛ йолу, йолаелла, тотакх яхьа коьрте хӀоттийна Ӏаш йолу. Уьш бу и голлелц можвашшина лелаш хета, шаьш цхьаъ леладан моттар ду, и кӀентий Ӏеха, кхара Ӏехош бу-кх уьш юха. Это Украинехь тӀом бан безаш. ДӀа а яхана, до Сирия зударий дӀа а кхехьа, цига зударий битина, ерда хьа а яьккхина, хӀокху хьаеана и хӀума. Цхьа герз еш цигахь. Цхьа съёмка ю цхьа яьккхина, YouTube чу кхоьссина. Ас бухахь комментарий язйо-кх. Хьан везал, эс Украине ма бигалахь и зударий, да, цхьа вочу хенахь цигахь буьтур бу хьан уьш аьлча. Через 10 минут сан канал заблокировать йи-кх. Вот царна угодить деш ву и. Аса, хӀокхеран цӀе хӀун яра гӀанаш дуьхьал ду, Финляндехь Ӏаш верг вац, репорт дӀахӀоттош верг нохчий, уьш испарить беш, демократаш испарить беш, вай цхьаъ ву дрелла Аллаха. Это десятки тысяч бохуш, хӀокху къамелаш дара, Курочкина охьахиъна царна вопрос деш. Мы десятки тысяч туда отправимся, если дорогу откроют. Йо, Закаев долгя. Я хочу попросить европейские страны, чтобы убрали мораторий, короче, что йох чу баьхка, чу ца бохкий, хӀокху чу ма вулле, нисса вул, любой пачхьалкхе вахана, тӀемаш ве, уже коьртана дика ма вац, ахча дохка деза. А нахана интерес дац шу разборкаш, шу личный, шу интерес. Цундела и дӀаяккхийта волуш, представь, де, хӀара хӀун дан волу, ха? Европехь нохчаш хала хьалакхиъна болу доьзал бац, и байита гӀерташ ву хӀара. Гнида ша ма-дарра долу. И ду шуна, кхин кхузахь цхьа хӀума дан нохчий хӀаллакбича, муьлххачу агӀор кхаъ мегаш ду шуна. Нохчий декхарам ца боху украинцашна. Хьагайтиш шу, мичахь? Халиф, 99-й год, 2,5 единицах доьхкина кхара нохчий къам дац, хӀинца юха духкуш боху. И ду, ас боху, кхеран цел, цхьа а кхин цел яц шуна, миччана вийна нохчий кӀант вийча, хьан кхаьн законно плюс ду кхаьн. Лубянка это одобряет, это Сири цара дӀабохуьйтура бӀаьргаш дакъойлан. Но ФСБшникаш охьаховшийна шайн каналаш дина, о, Шишан, хьо мичахь ву боху, переводчик еш. Представь, ас и хӀума хӀоттийча, со чу вуллуш ву, это экстремист, террорист призвал. А хӀокхара шайн каналашна охьаховшийна, Нохчийчохь, массанхьа, Европехь берш инкар хӀиттина, тоьхна, короче, 10 тысяч сов кӀант дӀа а вигна, просто истребили. А представь, де, 10 тысяч кӀант вац шен нохчийн къоман пайда бахьа, шен нохчийн къом, шен мохк мукъ баккхий. Иза нохчийн къоман дуьхьа уьш беллехь, цара мел пайда беана хир бара. 10 тысяч кӀант просто цхьана меттехь, представь, тоже мел ницкъ бу. Просто нас истребляют, как тараканов. Это миччана нохчий просто бойуш бу кхара. Под любым предлогом. Хьо Закаев ву иза деш. Догар ницкъалли, добровольно ахчанах хьаежош бу. Это просто одна подпись халифа Путина. Это, что вот военное положение, каждая семья чу цхьацца хьаволаьлча. Цига ма гӀо тӀаккха. Это цига ца вон хьажа. Хьо миллионаш дала ма дац кхаьн откупаться дан, нохчашкахь дан ма дац ахчанаш. Ду хӀокху кхаьн под руснёй, под арабами косить деш, болх беш болчеран ду ахчанаш, амма мел дац, но нохчичунна-м дац иштта ахчанаш миллионашкахь кхаьн откосить дан. А военное положение иза йича откосить хьоьга далур дац. Это цхьа ахча делчи, хьо меллаш хьайн тохка хьа а эцна хьайн, до Второй мировой болуш санна хьайн дӀавогӀу везар ву. Цу хенахь дира иза. Тоьхна Нохчийчуьра кӀентий лахьан фронте дӀа а хьовсина, къам скот чу юлуш долу, бежаний, говраш лелош, вагонаш чу а доьттина, ах къам просто дайана хӀаллак а дина, кхета депортаци аьлла цӀе тиллина цунна. Цхьа депортаци яц, геноцид дира нохчийн къоман тӀе. Ах къам де а дуьйш, арадаха депортаци хуьлу. Это депортаци боху, цхьана меттера араваьккхина хилла, шен метте йо дӀахьажор боху санна хӀума ду, цхьана хьавеана волу стаг, цхьа депортаци яц, кхета йо. Ссылка ю, истребление ю, этноцид, геноцид шайга гина, кху хӀунда аьлча къам арадаьхча, полный исторически шайга массо а хӀума уничтожить ма йина цара цигахь. Это полностью сжигать я шайга историю. Ты прям как Абади сидишь и нам рассказываешь, что мы уже знаем, халиф. Вайна хааро ладугӀучарна ма ца хаьа, хӀума вайн хаа ма хаьа, и ца хаьа. Чохь ца гина шуна вопрос, шу къам арадаьккхина хаьа аьлча, суна и ца хаьа, со и хиъча ялц ма и ца вуьйда боху. Дебилаш ю-кх вай, тӀаьхьа хьалакхуьуш ца го вайн. Царна хезар дацара те баьлла ду, вайна хууш дара. Но ас бохург ду, хӀокхеран цел яц, хӀокхеран цел цхьа а нохчийн къоман къахьоьгуш я гӀуллакх хиларе, нохчийн къам шен кога хӀоттахьара, дебахьара, хьекъалчу дахьара, дешахьара аьлла цхьаъ вац, хӀо мичахь а хезна вац. Ну, царна бен ма яц, они слушают только тех, кто им по душе. Потому что их родители их родили для того, чтобы получать пособие. Это сертификатная молодёжь. Царна къомица бала а бац, эччай подворотни, анаша а уш, насвай кхуьйсуш Ӏаш бу уьш, понимаешь, даккха хабарш дуьйцуш, шариат дуьйцуш. Поэтому ахь мел дийцарх, они будут сидеть и смеяться, потому что они слушают только себе подобных. ХӀокху вот это время коьртах хӀума а тоьхна, всех на место посадит. И потом, что самое обидное, они будут делать вид, что они всегда так говорили, что не нужен шариат бохуш, и дур ма бу уьш. ХӀинца дукха ца йисна шуна церан. Халиф, хьо санна кӀентий бан ма бац хӀинца царна юккъехь, тем более. Амма шо бараш, да, бац царна, со ца теша, просто бист хуьлуш бац, стаг, цунна моя хата с краю бохуш, Ӏаш бу-кх, шайна чудогӀур дац матч. Дела возлора догӀур ду. Дела возло, хӀоран чу, хӀоран чу зулам дан. Кавказский республикаш муха бара, думали, церан чудогӀур дац. А щас зашевелились все. Украинцы думали, царна чудогӀур дац. И ма-дарра суна новкъа деана, Лёха, хьо кху чохь вуй? Когда, помните, этот Зеленский, когда сказал: «Вы вот поддерживаете Россию, вам это вернётся». Это его обида, вот Зеленский олча му, нохчи къам автобус, хьер яккхар-кх цо, и гума, Халиф. Он, вот думаю, а, до тебя дошло, а сами как нас не признали? Ни одна из этих соседских республик не признала. А щас приходят к нам, чтобы упрекать. Почему вы участвовали против грузин в войне? Почему вы участвовали против армян? Против этих? А вы что делали, пока нас долбили? И ма ду, и вот так им быстро аукнулось всем. Бакъ мало. Даже украинский къам дуй, вай къаман просто упрёк йиш яц эти президенты. Они все молчали, не то что молчали. Каждый третий, четвёртый военный украинец вара-кх Нохчийчу баьхкинчу. Военный кхаьгди, чёрт, хӀунда украинский завод, шерхуй патронаш, снарядаш еш, вертолёты, двигательш еш, цу Россияна шайга просто лаьтташ, Ӏилманга цӀетола полностью украинский военный комплекс болх бина ю-кх гӀазкхашна вай хӀаллакдеш. Уьш бистхила бац. Халиф, хьажал, хӀинца ас кхин цхьа йогӀун ас цхьа я это видео. ХӀара хӀинца шен наследник кечвеш ву Нохчийчохь, да, йо, дӀахӀотто. Илан видео ладогӀайтийша, наследник мила ву, иштта типа, муха олу ца хууш йо, дӀаяккхахьара и видео бохуш, дехар а деш шай аьлларг. Илан я сон тӀаьхьара яйтина, ладогӀалаш хӀинца догӀун. Наследник ву шуна кечвеш. Машалла, хӀара наследник мичара ду? Хьажал, хьажал, адам, хӀинца вообще. Гина со, гина со, кхета ву. Наследникам къемат хир воций хаа ма хаьа цунна. Ну, типа, дагахь ду-кх адам. Ну, может быть, да, почему бы и нет. Почему бы и да, да. Дагахь хир ду, да. Кхин дагахь хӀумаш долуш Ӏаш дер бу уьш. Вай дуй дагахь хӀума долуш Ӏаш дерш. Да. Чу а олуш кхетта, а чиппенч, та кефирч дукха шу. Та кефирч дукха шу. Ас я это дела, я это дела. Тхо а чиппенч ду, тхо кефирч ду, тхо муртач, муртач. Халиф, хьажал, ву а чиппенч ду, а ты ша это ловай. Халиф, хьажал, им кечвеш ду гинч, я ша давай. Наследник он кечвеш, ладогӀа. Кто из детей бывших лидеров сопротивления воюет против РФ? Так. Ну, из бывших у нас никого нет. Из настоящих, которые сегодня продолжают сопротивление. Да, слово «бывших» тут, по-моему, неуместно. Ну, я не знаю, это вопрос, если он адресован ко мне. Мой сын здесь находится с марта или с апреля месяца 22-го года. Шамиль. Шамиль, да. Да. Ну, это вы знаете. Да. Ну, я думаю, это, может, не стоит включать. Вопрос, даже, ну, я его абсолютно не... Так, просто это получится, что я сейчас каким-то образом выпячиваю. Да, вопрос несостоятельный. Да. ВогӀийта. Маша Алла, маша Алла. Алла. Закаев, Закаев, хьо, Закаев, хьо хьан кӀант иза нохчийн къоман цхьана метте хьаькам хуьлий, со таг вац, хьуна сан дийна а волуш, цхьана метте, не паччахь, халифа ма, дийца а ца дуьйцу, просто хьо хьан кӀант цхьана метте. Я цу къоман шу паспорт хуьлий, сан ши капек мах бац, хьуна сан дийна а волуш. Ас и дош ло-кх ас хьуна. Со дийна а волуш, хьан нохчийн къоман паспорт дац аьлла. Мама, сабар де, хьо оьшуш ву хӀинца, халиф, сабар де. Не ставь себя под прицел. Маршалла ду шуьга массаьрга. Цхьа видео дагайогӀу шуна, цхьа пустой шура, ши военный, цхьа ши машен подбить деш, хьалха ваьлла, Абдул-Хьалим. Спектакль. Спектакль, ба? А, и Закаев кӀант ма ваьлла цу юкъахь. Цунна специально, цунна спектакль яра иза. Яс хахкел йолуш, Уралан тӀе герз. Реклама еш ду цунна. Реклама шен муха еш йолуш, вай Ӏовдалдаларе, иштта еш номер иза, специально дӀаюьйжу зайл бу, и кхуш ду, тӀом беш, вара начало дуьйна. Бусалба динехь лай хила мегаш ду, хьан кӀантах ас сайн лай, хьан кӀантах ас сайн лай вийр ву, ас дика кхобур ву хьуна. Аса, вай тохарлера Ӏовдал ду мотт цунна, и ца И мотт, адам, и ду-кх. Цу вай сан иштта Ӏовдал дисан мотт цунна, мотт, вообще, кхин а ца кхуьйсуш. Ца чекхйийр мотт, адам. Бусалба динехь лай хила мегаш ду, ас дика лелор ву Закаев хьан кӀант. Ас сайн лай вийр ву цунна. Хьо нохчийн къам шайн лай дан гӀерташ варий, ас хьан кӀантах сайн лай ван ца мега, Закаев, бусалба динехь мегаш ма ду лай хила. Нормально, хазайн даим цига жа дажо дӀавохуьйтур ву. Да, да, со чӀогӀа любитель ву, бежний даьхни лело. Ӏама ву со как раз, ас хьан кӀант Ӏамор ву даьхни. Цхьа хӀума, цо не бежан, не уьстагӀ, я говр муха лело, аса ца хаьа, со 100% говр, я, а виру ду. Говран тӀе хаийта мош нах яц, Ӏама шен бедуинский виран тӀе хиъна жа дажош, вуьш ву со. Охан кӀант сан тӀемалой суна гина, суна гина ду-кх. Хьокхун кӀант яхьа йогӀун, гайта мичахь гойтуш яра, ца гира шуна? Школи чохь. Школа хьаяккха боху, нерваш Белгороде. ХӀорш до, хӀун напоминать деш бу вайн? Хаа ма хаьа, хета, хӀун посыл яра. ХӀокхуьнниг бе, цхьа вац, представь, хила, гири хьуна, яхийтина. Да, что мне Зака, это надо убрать, не надо, это если подумают, а я зачем? Хьала хьакхал, Закаев, кӀанта, шиммо хьала хьакхал, шим. Хьан кӀант таг яла, хьо таг яла, хьо чу йола ист хилиш, шаьшина цхьаъ таг яийша, вообще, хӀу тӀехь цхьа боьрша таг вац чу, нахана юкъахь дистхила хууш. ХӀокху чу хьан а волу, нохчийн зударий Карпенког буьйцуш вара, хьан вола хьо чу, ас нохчийн зударий муьлш бу хоуьйту хьуна, таг йоцу хьо ма яра. Дуьне, Иордания, за арабы выходит, Турция, хьо санна йолу петухинаш боьда хир бу-кх, Закаев, Иордания, Ӏарбошка, гӀазкхашка, любой. У меня мулла Басхан ала дезаш хилира цо, Халид. У меня мулла есть. Сутенёр, ба, сутенёр из Франции у меня есть. Выдаёт. Цкъа нах хила дӀавур йолуш хӀумаш яц, Дела везалур а яц. ХӀорш нах хеташ яц нах. Кхаьрга ладоьгӀуш, кхарна тӀаьхьахӀиттина лелаш хезаш. Булат, марша вогӀал, Булат, Лейла, хьо а марша йогӀал. Булат, хьо муха ву, хьо могушалла муха ю? Марша могушалла ю, шу массо а ладугӀуш Ӏара со, шу дуьйцуш хадда ца дан. Дика дехила, дика ву, дика ву, ирахь ву, дика ву. Дела реза хуьлда. Булат, марша вогӀал. Хьо хадар хӀума дац, миччахьа хадо йиш ду-кх хьо. Дера ю-кх, Булат, марша вогӀал, Булат. Дела реза хуьлда шу массарна. ЛадугӀуш Ӏара со, Закаевиг ладугӀуш вара со. Ша цхьогуллана, цхьогул хир долуш цхьогул ду. Тешам боцу. Ас дела цхьогул боху. Дера ду, къандаьлла цхьогул. Цхьа генахь гурнаш буй, Булат, титтош, да, цхьа генахь. Ӏемма артист. Оцу сцени тӀехь шайн бусулба дин дуьйцуш, Ӏахьара и дика сцена хир яра цунна, и гӀехь оцу артисташкахь товш хӀума дара. Нехан кӀентий муьлха некъ бехк беза бийца стаг вац. Шен къоман хьол дийца стаг вац. И шен артистийн болх бар доцург кхин цуьнан кхочуш хӀума дац цхьа а цуьнгахь. Дера, дахком, хьан вала дагахь вацара ша дечун. Тек хьан верам ву. И цо ша вуьйцуш волу шен тӀаьхьа волу кӀант ша цхьанхьа кога чу кхуссуш вуй ца хаьа цунна, ша цхьанхьа хьалаваккха гӀерта, цхьанхьа новкъа ваккха гӀерта аьлла дагахь хьан хир ву кхин, и массо а да санна. Делахь. Шен кӀант дукхачу хьоле хӀоттош ву-кх. Дала Ӏалаш дойла кхочух, тешнабехках. Ну, Булат, представь, да, со сайн доьзал уже, со сайн хан дӀаихкина аьлча, цхьана нохчийн къоме хоттуш хӀума доцуш, уже цхьа претендовать деш, сайна хӀокхахь хир ву шуна, хӀара дан. Ма осал къамел ду и, да. Закаев, вообще, хьо мила ву ала, хьан кӀанта ван вуьйцуш вацара, хьо мила ву нохчийн къома? Вообще, хьо каким боком хьо къомах цхьа хьакъ луш, цхьа кху къоман ахь дина цхьа гӀуллакх гайта хьо нохчийн къоман дина цхьаъ. Цхьа пайда просто бийца йиш я? Хьо чохь ла а доьгӀуш, Ӏаш ю хьан до, иза яц, step by step, и швалла ца оьхуьйтуш, хьо чу хьо хьайн волахь стаг йоцу хӀума. Это, къамел дан нохча, къамел дан стаг вац хьо. Охьа а хуьй, цхьа боьрша боцу нахаца царна цхьа дискуссияш ма йора ахь. Нохчий зударий буй, цхьа тумсо вийца а стаг яц хьо. Муха хӀун дина? Цо динарг ца тоьа хьуна, самопровозгласил себя правительством. Понимаешь, да, какой? Вайга къамел ду, вайга ас дийцина къамел дац, хӀокху вай дӀахозийта, а, вообще бакъо, бага. Кийса ву, кийса, Халид, кийса ву хӀара, кийса ма вай хӀара. 12 стульев кийса ву хӀара. Народно избранный ву. Да, предводитель дворянства. Ха, хӀокху къамелца хууш ду-кх Закаев мила ву, хӀокху дӀабоху, вообще-то его он никто, звать его никак. Европехь дерг, цигахь цхьаьллиг вара цхьана вай балх эцна араваьллачу стагана политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, ас цхьанний бакъо елла яц. Закаев Ахьмадна а ца елла, я цхьанний а ца елла. Вот. Политический убежище вай еха елча, тӀаккха вай дакъа чӀогӀа кхераме хӀума ду. Политический убежище а ехна, цигахь дуьйгӀана, шен кӀедачу меттехь охьавуьйш верг, значит, уже вай вац. Иштта цуьнга дӀахаийта мегар. МоттаргӀанаш лело еш яц цхьаммо. Цхьогалла шайтӀаналла лело ца деза. Таханлерчу дийнахь Закаев просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я лууш вац. НагӀост конкретно кӀата везаш ву, Дала мукъалахь, гӀаж еттар ву, цуьнан нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. Таханлерчу И массо а меттанашка а йохуш дац уьш, дӀанисъян еза и видео. Его Королевское Величество Бесподобный Король Джулиан XIII, самопровозглашённый властелин лемуров, ура! А он стильный. Дела, дика йина и. Аркис Барабьян. Самопровозглашённый король лемуров. Вукхо цуьнан цӀе йоккхучо, цӀе каждый йоккхучу хенахь председатель бен ца алара цо цуьнга, да? Председатель алара. Сам вот, видите, вот сам председатель сказал, вот сам старший сказал, вот сам старший сказал, вот старший сказал, вот этот сказал, старший сказал, вот. Председатель имени колхоза Берия. О. Киса Воробьянинов. Гамлет вара хӀинца, наследникаш балош, чу ван виснарг, да? Ца хуучарна хаийта боху шуна ас, и Филиппи да дӀаваьлла шуна. Да, дӀаваьлла, не слышала. ИбрахӀим, хьуна хиирий, ИбрахӀим, хезаш вуй хьо? Кхуза ву, кхуза ву, мила ву? Дела гечдойла цунна, мила ву? Филиппи да вац, Филипп Киркоров да вац, Педрос дӀаваьлла. Филипп мила ву? Киркоров, Филипп Киркоров. И тезет мелча кирта юти цари. Филипп кирта юти. Алла гечдойла цунна, бусалба вари. Закаевн кадам бан беза. Да, да. Да, да волуш, да волуш, стаг вара. Дерриш дийнахь, воскресенье дӀа а вели. Оцу цигенчига зязи чу дара те вай письмо? Соболезную. Даудов Юрий яц вахана ву, даван, тезет. Ялсамани кхочур волуш ву, мархи бутта дӀаваьлла. Свободный мархи батта, и дӀаваьлла, не то что мархи батта, вообще дӀаваьллар, и хӀун ду, нормально. Хаза тӀехъяьлла ма вара иза. 50, да, царцун? 90 ду бах. Цун да ву Петрос, ву Петрос. Филипп Петросович. Нормально, тӀехъяьлла вацара шун да. Цыганёнок. Вацара. Он учил где-то в деревне, вот это. Ӏаьржа иштта ма ю. Скоропостижно скончался. Ду 180 лет прожил. И неплохо. 30, не знаю, 32-й год, я думаю. Как раз и Лайлатуль-Къадр буьйсанашкахь нисвели кхе. Прощённый Василий. Гиний Нохчийчоь. Как раз Ӏай-бӀаьсте къаьстта де ма ду. Воскресенье. Петрос воскрес. Ю ду цо. Лейла, марш, хьо йиц ца хилийтира-кх цара, Лейла. А, денера маршалла хуьлалц, Булат вистхилалц, Ӏаш яра со-м. ХӀун деш йолу, Заза, хӀун деш ду шу массо а? ЛадугӀуш яра со къамеле. Со и ладугӀу. Про Закаева интервью, видимо, обсуждаете, хьаьжжа яц со. Скажи своё мнение, как тебе? Не, я пока, я не смотрела, я пыталась понять, о чём вы. За рамки, которые ты себе поставила. Ну, и рамкаш а хӀоттийна вахана волу, мила вара иза, как это на арабском называется? Саляф, да, саляф. И рамкаш дӀаяха ца вогӀу те? И хьавеача дӀайохур яра ас и рамкаш, Заза. Салаф, вернись, али вай цунах, масала хору. Чего? Салаф, вернись, али вай, масала хору бах. Морозе ца кхайкха даци сад. Не, а если серьёзно, куда он делся? Кто-нибудь знает о нём? С кем-нибудь на связи? Хьаьжна. Не, Ибрахим, воспоминания сильные йитан цо шех бакъдерг. Ма, да, Африка яй да, дин даржош волчу тера дуй, дӀаволу. И цу назан тоьш дукха. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Салаф вин вац, салаф лег вац, салаф тайса Ӏуллуш бу. Са доӀуш. Лейла, вот он наглядный пример. Когда он был среди нас, гоняли отовсюду. Так, калош ечу. А сейчас, посмотри, кругом его низамы. Да, не ценили, когда был. Это и есть человеческая сущность. Гениев при жизни никогда не ценят. Ну, я имею в виду про великих художников, там, про поэтов. Саляф-то жив, но я тебе говорю, вот сейчас каждый эфир Пармата начинается с этого азана, хӀу ю и. Всё с этого и начинается, правильно? Шун гиний вай Нохчийчохь цхьана Европехь ду, мичахь ду, нохчий йиш локкхуш ресторан чохь? Ага, ца гина, запись какая-то, видео? Да, да. Локхуш ю, Нохчийчохь локхуш ю. Ю, ю. Подожди. Ты что нас так, как бы, заинтересовал? А, да, гӀоттуш. А, хьан кӀант вайна гӀалгӀа ву, ву кӀант. Иштта цунна. Дукха не веза чохь йолу цигахь. Звука нету, нохчи къам. Ненех. Цхьаъ бен яц меца гӀалгӀайши песни. Цхьаъ ю, помнишь про это? Хьо шийла дакъа хилла, кошан чу йижача со. КӀай марчо хилла, гондах хьарчлур ву дари да, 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 на, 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 на. Шуточная. Да, Заза, и ахьа юьйцу эшар ма ю, гӀалгӀай яла нохчичо яздина ма ю. Знаю, это мелодия, нохчи ма ю, ха. Нохчи, гӀалгӀай, это мы не будем трогать. У нас одни мелодии у всех. Не, вай трогать деш хӀума дац, ас дуьйцург, и цхьа нах шаьш гӀалгӀай бу бохуш бу, вукхара шаьш нохчи ду бохуш, хьалха хьехош хилча. Да. Эшар яздинарг ша нохчи ву бохуш ву ала гӀертара со. Ву, ву, хӀаъ, хаьа суна. Здравствуйте, меня зовут Федорова Милана, и я записываю вам стихотворение, пожалуй, из самой далекой точки нашей большой и дружной страны, из Нового Уренгоя. Здесь я работаю телеведущей на местном канале и не являюсь носителем чеченского языка. Я не умею ни читать, ни говорить на чеченском, но, услышав всю красоту этого языка, решила, что мне стоит принять участие в конкурсе. Поэтому не судите строго, и, надеюсь, вы оцените мою тягу к изучению чеченского языка. Сие кеда месйиши, куй месал гелпиши, арх турк чохпиши, дахыш хоз думиши, е гора куркенти. Дахи кеги ценуши, куц ден стомбиши, газ котам корниши, чох козыш хебиши, дац хабох вели. Арш дох баргаши, кей леп цергиши, шун хедер зелиши, пьех мех ялваши, делар дила ваели. Гах турс бёмуки, де хеузин мердуки, год ют модукхи, бел шуйра нажбуки, аш хеда ледуки, топтав штур шалты цун сергокерти, кхаш гор ешалты, цун сан адверти, е гора куркенти. Чо верд говтели, дато дох турмали, чох ержин салпали, йин йов сискали, дуйт еш веели. Дин нюйр мажари, ед ял хажари, гарз хедок хари, шависин пьекари, дац теш ваели. Воз без шиети, ода дес ковкерти, йоца йох нурсети, лели валкансети, вайца хила цаэли. Чух хевзин мажбакхи, шин бисин сацтакхи, валча хычекхи, хей гулукхи ячакхи, е гора куркенти. Ой, как жизнь. Муха убыхский маттахь бохуш нери. Маршалла ду массаьрга. Даван даьхкина шу, тезет кхеттеш. Ас кадам беш. Тесло вахийтинера оха, аццехала. Дукха нах бу бахара цига гулбелла. Лоруш стаг халчух тера ду. Ай, хӀун мила хӀун хуьлу, хьанна сингаттам тӀебеана? Яра хӀинца хууш вац дац. Хьалхе даийтина вай вуха ма дара цига. Федерация. Федерас баэ. Хуьлу ца олуш, ала йиш йолуш хӀума дуй? Киркоровн да дӀаваьлла. Филипп Петрович дӀаваьлла бу. Вовзар йо боху. Киркоров ма вевза суна, цуьнан да ма ца вовзара суна. Де, дика стаг вара хьуна церан да, да, цара Киркоров шо яьлла шен нана ю, да, да, дика стаг вара. Вовза оьшуш дац вуй хиъчарна. ТӀамах чекхваьлла. Шина тӀамах. Да, да, всю войну прошёл. Нохчи ву аьлла ма дац, дуй, нохчи ву, оцу цхьаъ ма вара ша нохчи ву бохуш. Народный артист ма вара иза, Кадыровгара артист вара кхин. КӀант. Тезет вайн кхочуш ду-кх. Сунна пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и в Коране, как сунна пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и в Коране, как сунна пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и в Коране, как Саллаллаху алейхи ва саллям бохург ду. ХӀаъ, цо ду. Ва алихи ва сахбихи ва аджики. Оцу гӀурт юккъера хӀинца ара муха вер вара, типа. Ойла еш хӀара олу де. Олуш долу хабар царна ара воккхур ма ву хьуна, хӀумма а ца хаьа, Махмуд, важа бохуш, дӀавалар мегар вац вара. Интервью ялаза валар со бохуш, да? 20 долларов, точнее, 19 за коробку с яйцами. 20 долларов. ХӀун бара? ДорагӀа ду ца бара? Бара, чо, 20 долларов, дорагӀа ду, бара. Степан, на реализацию дӀа ца делла те цуьнга? ДӀанеш кхойкхуш ма ву Степане, да, со? Инех тери яра иза. Шен болх беш хӀара ву, шен поставкаш наладить. Оптовый. Да, меттиг йоцуш ма бац. Дера вай цӀахь лотокех уже 300 с чем-то доьху. 350. Там где-то и больше. ХӀара мила ву? Бухахь яздина, Степан Будулак аьлла яздина цунна. Потом мы сможем задавать его сюда. Я думаю, это... То есть у меня всё просто. Я белое называю белым, чёрное называю чёрным. То есть как бы... Так, вопрос на украинском, пользователь с ником «Три точки». Я на русском читаю. Как вы оцениваете решение Верховной Рады 22-го года про признание Чеченской Республики Ичкерия временно оккупированной Россией? Это вплинуло чи це на міжнародну підтримку вашої боротьби? Повлияло ли это на международную Я понял, понял, да. поддержку? Я могу ответить на первую часть. Смотрите, вопрос, задавать первую часть вопроса, как вы оцениваете решение? Я думаю, что ответ положительно. Да. Что признали, приняли, подтвердили, что под оккупацией. Ну, это понятно. Вторая часть вопроса мне тоже действительно. Дало ли это какие-то аргументы или козыри на международной арене, либо в других там парламентах, либо в каких-то других организациях, то, что мы признали? Дело в том, что вот как раз-таки по первой части, что важно, постановление о том, что территория находится под российской оккупацией временно, это очень положительный, очень хороший момент. Нужно сделать следующие шаги для того, чтобы оно имело развитие и в других национальных парламентах. Что это такое? Это нужно признать чеченский паспорт. Вот сегодня чеченцы находятся здесь. Они воюют на стороне вооружённых сил Украины. Статус у них вообще, вот они являются членами легиона, и да, наш внутренний статус у них есть, но их документы, мы или эти молодые люди, они не виноваты в том, что они родились вот на территории, которая была оккупирована Российской империей. И у них гражданство в тех документах, которых у них были, написано РФ, да? И вот это как красное на быка действует здесь во всех институтах. А чтобы решить проблемы чеченцев, у нас есть свои паспорта, ичкерийские паспорта. Нужно, чтобы Рада, офис президента или правительство, чтобы признали эти документы. Если будут признаны эти документы, во-первых, у нас увеличится контингент желающих продолжать борьбу на стороне украинцев здесь. Война ещё не закончилась. Мы стоим только Ну, да. Мы знаем, о чём идёт речь, да? Поэтому нужно делать дополнительные шаги для того, чтобы вот принятое постановление 18 октября 22-го года, чтобы оно имело развитие, оно должно получить развитие здесь, в этой стране, где эти шаги предприняты. И когда мы выходим на другие национальные парламенты, там же тоже сидят и понимают люди, что вот это только А, нужно сказать Б, В, Г и дальше уже двигаться это. Логичный вопрос от себя. Что говорят наша Верховная Рада, Офис президента? Ну, пока они не решают эти вопросы, и мы продолжаем, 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 и будем продолжать. Ну, то есть вы обращаетесь, Мы обращаемся, пока мы не получаем решение этих вопросов. Процесс какой-то идёт, но скорее не Но оно настолько затягивается, этот процесс, а люди и проблемы у наших людей, они каждый день. У тех, кто находится здесь и воюет вместе с вашими ребятами в ВСУ, на поле боя, у них есть ежедневные проблемы, связанные с их документацией, с миграционной службой, с семьями. Семьи находятся в Европе. Вот, допустим, мы когда принимали решение, что будет, каждые 3 месяца семьи могут приезжать сюда. А ввиду того, что эти семьи, сегодня находящиеся в Европе, не имеют национальных гражданств, вот, то есть не европейских, не европейских, у них паспорты там есть, или даже в том travel документе у них указано, что они выходцы из Российской Федерации. Вот и смотрите, получается, Украинская Рада говорит о том, что наша территория находится под российской оккупацией, а миграционная служба, которая рассматривает чеченский вопрос, не признает этот факт и считает их опять-таки гражданами России, Российской Федерации, и поэтому не решается проблема. Это вопросы и вещи, которые нужно решать. И нужно обсуждать, нужно принимать по ним конкретные меры. Вот в связи вот с этим мы и работаем сегодня. Понял. Я знаю, что меня смотрят люди из Верховной Рады, из офиса смотрят, с некоторыми я общаюсь. Сдвиньте вопрос. На самом деле это из Деллахь, цо дуьйцуш долу хӀума тамаш боху Украинехь хир долу терцӀах ецна и хӀума. Этим мы и работаем сегодня. Понял. Я знаю, что меня смотрят люди из Верховной Рады, из офиса смотрят, с некоторыми я общаюсь. Сдвиньте вопрос. На самом деле это несложная процедура. У вас достаточно людей, которые могут разработать законопроекты какие-то. Я не знаю, как эта процедура. Я думаю, что она известна, понятна, и нужно кому-то написать какой-то документ, проголосовать, и оно сдвинется. Это есть проблема. Потому что я знаю, что такое, назовем это так, порешать въезд человеку, у которого паспорт с двумя курицами в Украину. Сколько нужно? Или просто даже с двумя буквами. У неё есть документ, это просто что? Там просто, это travel документ, там всё. Ну, там написано национальность РФ. Да. Ни герба, ничего нет. Всё этого достаточно для пограничников, для миграционной службы, для всех других институтов. Я знаю, что это большая проблема для таких людей попасть к нам сюда. Поэтому найдите время, чем там, говорит, улицы переименовывать. У меня ж как бы всё просто. Я же не... Да, и все, кто говорят, что я работаю на там, офис президента и получаю деньги, у меня один вопрос к этим всем. Где мои деньги? Потому что что-то не чувствуется. Так, следующий вопрос. Які країни чи організації, на вашу думку, можуть стати Закаев, и хӀума ца волуш, в мечтах и грёзах видно смутно рай боху, и ру. Посад йоле ю, цуьнан чохь отверточный брелок на завершение ду. Кхуза сагӀа кхин ваьлла ву, 9 мая, рузба деш, кийча ду, а пайтахт болуш хьадогӀуш. А подрослой слава финансирование я ешиню, авансировать дин ду. Вместимость 5000 ю. Маьждиг ма дац. 20 йолийна ю, цуьнан чохь а делаш тхан белхаш на завершение ду. Кхуза закуп йина ваьлла ву, 9 мая, рузба а деш, кийча ду а пайтахт болуш хьадогӀуш. А благоустройство, финансирование яйеш йина ю, авансировать бина бу. Вместимость 5000 ю. Голос кхучахьсан хой, вулчахь хуьлучунца мясо здесь, а ты мэрци голос. 9 мая рузба дийр ду ца бахара цо? Бахара. Чохь ламазаш дина аша? Мила дуьйцу? Рузбан де, рузбан де. Тахана дина боху. Шен цӀа дина, чохь ламаз. 9 мая рузбане кхойкхуш, да, салафи азан хӀотта йиш юй те? Де, и дехар дан деза, да, и салафи азан, да, Трамп волуш вахена, йоккха экран тӀе хьагойтуш, да, хьала йоккха экран тӀе. Первый азан. Сан дисна хилла аса чохь ламаз деш, жизнь цӀа хилла аса. И то чу волуш лаьцна, и цхьа проверкаш еш, хьан кисна хуй, полный проверка еш цара, дуккха а. Ну, хӀара гӀоле ду. И дӀаяйта, и дика хир ю. Кхайкха мегаш ма дац, мо живой хила везаш ву цхьа, юьллур яц, лаар дац, мегар дац. Салаф хьавала веэр ма ду цара. Искусственный интеллект хир ю боху кест, мол, кхойкхуш, иштта, имам. Имам искусственный интеллект хир ву бах бах йо чохь. Да, да, уже там цхьа разработка йолуш ю церан уже цхьа. Пилотный проект. Дела, разработкаш ца гӀаьскхи бац цара. GPT чат ю, иза конкретно Ӏовдал йоккхуш ю бах. 3,6 миллионов вот этих вариантов ложных уже они как бы обучать деш. И гучудаьлла-кх. Полностью харц. И дукха. ХӀа, харц, харц даг дуй, харц информация чу ечу, уже 3,6 миллионов случаев. И Россия история, кхузахь история вообще разные, чуть-чуть дӀадаьлла ма ю, бля, да, цундела, да, церан болх бан безар бу цу тӀехь. Ну, я каждый день сталкиваюсь с этим, Ибрахим, да, там, дукха куьч буьцу. И хӀун ду хаьа, русскоязычный ю интернет. И, а на русском запрос йича, цигахь хуьлу иза, а на английском, на немецком, тогда, ну, так, уже зарубежный интернет, европейский интернет чу йолу цигахь уже нормально там. А когда на русском запросы делаешь, то уже попадаешь на те источники, и там, короче, полный бурда и вообще информация. Фейк шу туху. Мухар ву, и бол имам мухар ву, искусственный интеллект. Мегаш дуй вообще динехь, за этим, за роботом ламаз дан, иштта робот хьалха имам волуш. Вообще это разрешено, интересно? Мегаш ву, хьадис ду-кх, имаман тӀехь хӀоттаьлла, если он даже эфиоп с отрубленными конечностями и головой с размером изюма. ТӀехӀоттийна валахь, цунна тӀехь хӀиттаьлла. Да, цу хенахь, если GPT, цу хенахь GPT хилара, иштта эр ма дарий, если он даже GPT из интернета. И интернет, и GPT шайга, Къуръан чуьра хьаэцна ма ю шайга. Представь, да, что на голове, Цхьа ошибка а яьлла, короче. Шин ракаатан меттан, короче, цхьа 30-40 ракааташ дойтуш, да, цхьа. Или цхьа. И дедер ю де. Елвелча, ламаз къобал хир дуй те цо иштта ошибка яккхахь? Альберт, иза хьажа ца яьлча, хьажа ца яьлча. Хьалаваьлла имам вуй, цо дийриг дан дезаш ду, цо охьахиъ дезаш, цо охьахиъ дезаш деза. И хьадис мича ду хьуна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, говр тӀера охьахецначу хенахь, цхьа боккха яржа а еш, ира хьалуш ца валай, цо охьахиъ ламаз дича, цунна тӀаьхьахӀиттинчара цо санна охьахиъ ламаз дина. Имамас дийриг дан дезаш ду. Аль-Буракъ, хьо хьадисовед ву? Вац. Цхьа хаза хьадис хаьа хьуна? Хьадисовед Костецкий ву, суна просто цхьа дерш хаьа. Сийсара ца хуьлучу хенахь, ну, степ чу а веана, шу ма чӀогӀа хабарш ду тасаделлий, пхиъ-ялх долучу хенахь, дара-кх. Ламаз Иза, халиф чохь волчу хаза къамел дира, дира. Дика хабарш дира, цхьа а вац, дара, кегий йира, цхьаммо хьалхалатийра, да. Лёха, наб кхеттера, батут тӀехь дукха йолу кӀадвеллера хан, цхьалхе наб кхеттера Лёха. ЦӀа чу ваьлча, ИбрахӀим вара цуьнца къамел деш. Виноват, исправлюсь. ИбрахӀим араваьлча, юха а веана, юха а веана, да, под утро юха чуьччу вара-кх. Да, да, эфир дӀаяьлча, жимма чу а веанера, чуьра, конфликтный товарищ бац, уьш ара а бовлийтина, аккуратно веана вара иза. Лёхаги батут дукха чекх ма хехко, селга лоцу. Вообще бусулба дин дойуш воцуш, цул тамашийна стаг гина вац суна, бусулба дин чу детташ, да? Вообще дӀахууш хӀума доцуш. Цхьана вопросана ответ ца ло-кх цо. Цо деш долу къамел гира хьуна. Закаевн план ю бахара, освободить, короче, деоккупировать республику, сделать демократические выборы. Если победит демократы, он уйдёт в отставку, короче. Если победит он, то он тоже уйдёт в отставку. Бохуш, мел деш вара, шариат хӀотто дуй, да, если победит, да, это уже там видно будет, бохура. Отставке ван кӀант ву кечвеш, да. Отставке ван. По наследству дӀайолу дац, движение, кечвеш ву. Ма хир а дара и. Уьш массо а балха ду хьуна, ас боху хьуна, действительно, и долуш ду хьуна. Цуьнан дагахь. Там ца теша. Теша ма теша, суна иза бойза хьуна. О, дӀагӀур, дӀавер ву бах. По наследству кӀант ву кечвеш. А, иза ду, конечно, по исламу. Да, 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 в любом случае, вер ма ву, 70 лет цунна йоккха, воккха ма ву иза, да. Не, они ещё кровь немало прольют. И шайн латта хьаяьккхинчу. Ма яц. ХӀилла дӀахьовсур бу-кх вай. Шайн гӀуллакхах. Юха вай дохка дац, гӀазкхий кӀел дохка дуй, кхин цхьа хӀума а де дац. Кхин дуьйцуш хӀума дац цо, охьахиънача, Кадыров, Кадыров, цхьа хӀума а, Кадыров, российский чиновникаш бу-кх уьш, дац, как и любой меттехь российский территори тӀехь санна, дац, царах цхьа сила а йина, дац, дийраш ю-кх и хӀума дуй. Москвара цхьа указ дӀа ма деана, любой регионерниг санна балхара дӀаваьккхина аьлча, дӀаболабуш нах бу-кх уьш дуй. Цхьа а разница йоцуш. Вайчеран вуьшшам балхара дӀаболу, тана шайн садаа бан йиш яра, вайнаш бойур болуш бу, да, дӀаболу, садаа буьтур болуш бац гӀазкхаша. Поэтому они будут цепляться за эту власть всеми руками, ногами. А суна моьтту, тӀаккха хӀорш Закаевч шен вовшийн барт бина тӀехь мирно Ӏаш бу моьтту суна. Закаев ца бара. Ахча саца ма сеццина дӀадер ду-кх ша дерриге, мастер. Ахча соций дӀадер. ЦӀахь берш цхьа вовшийн барт бина, муха тайный барт бина Ӏаш хир бу, скорее всего. Оха Закаевс ца аьлла шен 50 тысяч тӀемало ву бохуш хӀокхахь ша верг. Подпольный. Белло бу бохуш, тӀаккха. Цо бахьа, Золкин, мила, бара цо цхьа интервью, цхьа сторонникаш бу бара подпольный, да. Уьш бу-кх уьш вовшийн подпольный, цара би-кх, цара дуьйцуш дерг цхьаъ бен ма дай, единственный власть ю-кх цара къовсийша, кхин хӀума дац. А эта бусулба нах ма бу уьш, они церан барт хир ма бай уьш, вовшахкхетта. Ткъа ай можош йолчу баккхийнахь хьалха а баьхна вовшахкхетта, къамелаш цхьана дийнахь къамелаш дичахьана, церан барт хир бу. А народ останется с огромным буратиным носом. Ю, дӀа мур вац те, Закаев, палбора, дӀа мур вац те, ю. Кто его знает? Церан дагахь хӀун ду, церан хӀун яра и предопределение, Москвара предопределение церан муха ю хьанна хаьа. Цхьа интересно хьадис деша ма дара, шу дала. Бисмилла, дӀадеша. بسم الله الرحمن الرحيم. Ас-Сахиха 18.11 ду. Передаётся от Анас ибн Малика, что Харис ибн Сурака в битве при Бадре вышел разведчиком, и прилетевшая стрела убила его. Его мать сказала, пайхамарна тӀееана хилла иза, велла кӀант вац цуьнан нана: «О посланник Аллаха, ты знаешь, какое положение занимал мой сын, то есть Харис, у меня?» И само кӀант хилла хьайн хи хьуна аьлла, аьлла цо. Юха: «Если он в раю, то я проявлю терпение». Ялсаманехь терпение болуш, в противном случае ты увидишь то, что я сделаю, бохуш, угрожать деш хилла. Пророк сказал: «О Умм Хариса, это не просто рай, а его многочисленные сады, и Харис будет в самом лучшем», или же он сказал, в верхней части Фирдауса. Всё. Астагфирулла. Кхин хир йила дац, дац, зудчо къаьхьа дидийта. Ма боккха Делан къинхетам бу, дӀавала къаьхьа дара, АллахӀ беш къинхетам бу шуна. Эццо ялсаман ца ван аьлла, Ялсамане ца хаьа ца аьлла дӀадаьлла дара, ца хаьа хьожур ву ша аьлла дӀадаьлла дара. И до цхьа индийский кино дагайогӀу шуна? «Я не сверну пучок свои волосы, пока не отомщу», боху. Цхьа зуда яра-кх лелаш цхьа, дац? И Раджаб яллалц, дац? Иштта араяьлла хилла и. И кинош цигара яьхна. ХӀай. Уггар тоьллачеран дӀавахийти цунна. Хьадис хӀумаш дуьйцу, иман карла доккха. Ма вай талкха сан. А, ялсамани наб йийр ю шу оцу хаьий шуна вообще? Ма вара? Ялсамани болу нах буй, царна наб йийр ю шу оцу вообще? Вийша бош бац уьш. Пророк сказал, наб еш, муха ир бу уьш, а хӀун дуьйцу цигахь? Пророк сказал, сон — брат смерти, поэтому не будут спать обитатели рая. Этот хадис передаётся от Джабира и Абдуллаха ибн Абу Ауфа. Ас-Сахиха, 10.80. ДӀавижийла дац, берца. Йиш хир яц, йиш хир яц наб дер. 72 курицы, представляешь? Наб далур яц цаьрга, дац, бертал вийша, бертал вийбур вац, аркъал вийша, палат куьттур ю, дац, цхьа а валар яц цигахь. Бурак, хьажа, Дела, и цо боху ду, и болезнь, и хир ю ца бац оцу, и дуьненаш долу хӀуманца царний судить ма дина цо и хӀума. А вижа, удой из вижнаш, вижар, короче, сон это брат смерти бог. Валар дац, иза цхьаъ дош сан ду бо, цундела ялсман чохь хир дац бо. ДӀавижа лийр ву боху ду, дуй а дуьнен чу дӀавижа ле, а цига дӀавижийта лийр ву боху ду, сан хӀул, муха хуьлу вообще? Валар сан хӀума ду, и валарна уллехь хир дац боху кара ду иза. Толкование суна ца хаьа, иза дӀадешар. А кхин цхьаъ ду кхузахь интересный хьадис. 15.11. Передаётся от Абу Хурайры, то есть отец хотят, что однажды посланник Аллаха спросили: «А будут ли у нас в раю близость с жёнами?» Пророк сказал: «Да, клянусь тем, в чьей длани моя душа, толчками, толчками. И когда будет вставать от своей жены, она будет возвращаться чистой девственницей». Ас-Сахиха, 33.51. Жина хир йолуш ю цигахь. Прямо и написано там через дефис толчками, толчками. Толчок шеш, вижина. Иншаллах, машаллах. И доцучунна дӀадоьрзур дац. Там, тут к бабке не ходи. И так всё ясно. Передаётся от Аль-Микъдама, что пророк сказал: «Кто бы из вас не умер, будь это выкидыш или же дряхлый старик, поистине все люди будут в том, что между этим они воскреснут в возрасте 30 лет. Те, кто из обитателей рая, будут ростом с Адама, внешностью Юсуфа и сердцем, как у Аюба. Те же, кто будет из обитателей ада, станут огромными, подобно горам». Ас-Сахиха, 25.12. Ну-ка, дуй. О. Дуй, бараса. Выкидыш хилла, арпасниг дала или памел дряхлый старик вала бегге день воскресенья цхьана хенахь бу боху, цхьатера хаза, цхьатера дог ойдош, ойдош. Тера хилла ца лаахь гӀо ду. Врач ду. Кстати. Это получается как, Аль-Бурак? То есть, типа, ты стремился сюда, теперь отвечай, да, за базар боху сан ду, выполняй все там обязательства. Что из? Врач ума, да, там уже решено и всё записано. Священные Чернила скрижали. Высохли, да? Да, да. Бурак, и ши малик хӀунда ду дийца, дуьйца Ӏама. Оцу тӀехь болх беш бари хӀунда хаийна ду и ши, массо а яздина хӀунда? Ас хьалха хаьттинчу хенахь кегийнера цигахь, объяснение мо яра хаьа. Твоя судьба уже записана в священных скрижалях по предопределению. И маликаш дац, уьш хьабеллачу тӀе вовшийн, в подтверждение того, что уже записано, цара дӀаязйинарг хьуна кхана къематдийнахь мерг аьлла детта хьажал, иза дӀаязйина ду хьуна, хӀокху дӀаязйина ду хьуна бохуш. Хьуна мерг аьлла детта кечдеш тептар ду. Ахь диканиг дина, диканиг, вониг дина, вониг. Кхетта со, кхетта. Чу ца дайта дагахь бац и нах. Ӏарбаш и пуьташ буттуш лелаш кӀорда а дина, аьлла ду цо, маликаш ду шуна шу белшаш тӀехь. Массо а дӀаяздеш, тӀаккха хӀун ду аша бутт ца бутт цхьа хӀума цунца. Передаётся от Абу Хурайры, что пророк сказал: «Дети мусульман будут в раю под опекунством пророка Ибрахима». Ас-Сахифа 603. Три хир ду бохуш дацара, и мичара делла те, и бераш хӀун хуьлу церан? То дуьнен чу выкидыш хилларг воккхур ву бохуш дуьйцуш дара, хӀинца хӀун хуьлу цунах? Бераш опекунство, иштта ду чохь лелаш. Эцу ИбрахӀиман ма дӀаяхна цунах, нанка ца йина цара. Бераш хӀун до цигахь, 33 шо бохуш дуьйцуш ма дара, Аль-Буракъ, и хӀун беспредел ю? И день воскресения дара иза. Не в раю, а ялсамани чу валло. Дерриг адам хьалхалаттийначу хенахь хир бу боху иштта. А ялсамани чу валло по-другому. Ялсамани чохь расчёскаш яц, уьш муха хир, шу хьан боза? Цу расчёскан хеза дац. Дашо хир йолуш ю. Расчёски обитателей рая будут из золота. Амма чӀогӀа оьшуш суна и расчёскаш цхьаьна или. Я, цхьа расчёска хир йолуш яц цигахь бохуш, лагъе дара. Расчёска хьаяйша бохуш, ван расчёска ма яц хӀокху бохуш. ХӀара ялсамани расчёска йоцуш бохуш, лагъе дара, хилча реза вац хьо, ца хилча реза вац. Амма тамашийна ву. Оха 70 тысяч лет цхьана хӀуманна тӀехь оьшуш Ӏийр ву бах со. 70 тысяч лет яа ма ца ю, схьа ма ца ю, иштта хьоьжуш Ӏийр ву ма бах ас, хӀун ду оцу расчёска чохь? Ой, машаре ца еза, 70 тысяч шара Ӏийча хьанеш яхур ма, машаре ца еза, бомбаш санна лелавало. Арш хи дуй еза, тукар хӀума а дуй цигахь, меш расчёска ма хьакха езар сан. Да пока тукарин дакхаьчча вац, иза по-любому золотой хила там бу. Хезира шуна, 70 тысяч лет цхьана хӀуманна тӀехь хьоьжуш, иштта Ӏеба ца Ӏебаш цунах, Ӏеба ца Ӏебаш хьоьжуш Ӏийр ву бах, юха тӀаккха ша Аллахо ша гойтур ву бах, тӀаккха и дерриг хӀума дицлур ду бах, оцу чуьра иштта кӀирнахь гойтуш верг гойтур волуш ду бах, цӀа гойтур дерг ду бах, короче, сан, короче, иштта хезира суна. Цунах лаьцна ма хаьа, Аль-Буракъ. Арш юьйцу. Аллахьан Арш юьйцу, цуьнга хьоьжуш Ӏийр ду аьлла боху. Кстати, Аллахьан Арш яц, из ялсамани, из потолок, крыша хир болуш бу боху. Ла илаха иллаллах тӀаьхьарниг аьлла волу стаг цунна дитт дуьйцу санна иза Шуайбс. Цуьнан хир ду боху шуна цо, иза суна чохь дӀаяздина дан ду иза, дитт аьлла, а 100 шарахь некъ бичий цуьнан, иман ца долуш, доккха дитт хир долуш ду аьлла. Ялсамани чохь болу нах бац, церан тӀейогӀу хӀумаш иза дитт дуй цунах, короче, тоьгуш ю аьлла яздина ду. Цо ма ду вацо. Да, деш. 1463. Посланник Аллаха, поистине в раю есть дерево, тень которого всадник, оседлавший быстрого коня, не сможет преодолеть и за 100 лет. Хадис передаётся от Абу Саида, Абу Хурайры, Сахля ибн Саада и Анаса ибн Малика. Про рынок ду кхузахь хьадис, сахьихь ду, кху чохь хьадис передаётся от Анаса, что посланник Аллаха сказал: «Поистине в раю есть рынок, на котором люди будут приходить по пятницам. Там будут холмы из миска. С северной стороны подует ветер, и с этих холмов на лица и одежду попадёт миск, от чего добавится их красота и прелесть. Вернувшись к своим семьям, они будут ещё красивее и прекраснее. Их семьи скажут: «Клянёмся Аллахом, после того, как вы ушли, вы стали ещё красивее и прекраснее». А они скажут: «И вы, клянёмся Аллахом, после того, как вы ушли, вы стали ещё красивее и прекраснее». Ас-Сахиха 3471.